قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай севцира сийдолу Къуръан чу АллахӀа: «بئس ما اشتروا به أنفسهم», аьлла аят дӀадолучу. 90-гӀа аят. ХӀокхахь: «بئس ما اشتروا به», ма вон хили, بئس, ма вон хили и, ما اشتروا به, цара шайца эцна долу хӀума, أنفسهم, шайн догӀмаш. Яъни бохург ду цигахь باعوا аьлла. Кхузахь СуютӀис باعوا аьлла, اشتروا аьлча باعوا. Яъни цара шайн догӀмаш доьхкина долу хӀума ма вон хили. اشتروا به боху, шайн догӀмаш цара доьхкина долу хӀума. ХӀокхахь догӀмаш дохкар хӀун дара? ХӀокху аятал хьалха долчу аятах тасаделла ду хӀара. И хӀун дара? «ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم», иштта дийшира кху хьалха дӀадаханчо. Цаьрга хьадеанчу хенахь жайна, шайна чохь долуш долу хӀума, цаьрга жайна деанчу хенахь АллахӀера, яъни Къуръан деача, «مصدق لما معهم», цаьргахь долу, церан Товрат чохь дерг бакъдеш. Яъни хӀара Къуръан деачи, кху Къуръан чохь шайн динехь царна хьалха бахкийтина болу пайхамарш берриг ислам динехь ма бара, вари, Дела цхьаъ вари кхойкхуш бара берриге. Иза бану Исраилашка хьалха бахкийтина болу пайхамаршкахь шайн жайнаш ма дара, Товрат дара, Инжил дара, дари, Забур дара. Царна цу чохь долуш долчу хӀумангахь, хӀара Къуръан хьа а деана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀадоьшучу хенахь, царна девзаш доцуш долу хӀума дацара, яъни царна хьалхалера жайнашкахь дерг бакъдеш, цу чохь дерг дийца а дуьйцуш деана дара иза. Масала, хӀара Къуръан ца хиллехьара, церан хьалха долу жайнашкахь дуьйцуш дерг санна, масала, церан хьалхалера жайна бакъдеш дерг ца хилча, я хӀара индийский долу философи йохьуш цхьаъ веана хиллехьара царна, масала, бану Исраилашна къовсабала. Царна Бхагавад Гита, Шри Чайтани, Панча Тантра бохуш, цхьа индуш хьа а баьхкина, цара шайн Ӏилма хӀокхарна дийцинехьара, оцара тхан жайнашкахь аша дуьйцучух цхьа а бух бац аьлла йиш хилла яра, хӀунда аьлча церан жайнашкахь хир ма дац, хӀунда аьлча Панча Тантра хӀокхеран шайн адамаш юкъехь хӀуманаш ю, Бхагавад Гита церан ю, масала, вай масална балош лууш, индусаш ю, церан святой книгаш. Иза Делера доьссина доцуш жайнаш ду уьш. Яъни адамаш шаьш гӀовшаш доьссина баснаш ю уьш, дуьйнаш. ЖӀараш царна хӀоьттина цара. И адамаш йина йолуш йолу хӀума и шайн и йохьуш, оцу хӀуманца уьш чугӀертина хиллехьара, бану Исраилаш эр дара: «Тхоьгахь тхайн Делера доьссина жайна ду тхайн пайхамарша деа. ХӀокху жайнин чохь тхуна ца карадо ахь бохург», аьлла, бакъо хир яра церан, яри? ХӀунда аьлча шайн жайнахь долуш долчу хӀуманна догӀуш карор дацара. Амма Къуръан: «لما جاءهم كتاب من عند الله», догахь Дала даийтина ма дара Мусага дерг Инжил, Товраташ, Забур. «ولما جاءهم كتاب من عند الله», АллахӀера жайна цаьрга деанчу хенахь. Яъни бану Исраилашка деана ду иза. Дуьненна даийтина ма дарий, Дала Къуръан дарий. Делахь Дала хӀокхахь уьш билгалбаьхнера, цаьрга деанчу хенахь жайна, «مصدق لما معهم», цаьрца долу жайнаш чохь дерг бакъ а деш, керла хӀума дац кхузахь деана. Хьалха царна девзаш долчу хӀуманах долу къамел ду иза. Иштта тӀелаца дезаш ма бара, церан жайнин чохь, Товрат чохь, Инжил чохь, цаьрга дахкийтина церан пайхамаршка, бану Исраилашка болу, царах болу пайхамарш, церан пайхамарш бохург ду, вай пайхамарш бу уьш, церан алар эццахь юкъара доккхуш дерг хӀун ду, церан къомах бану Исраилаш болуш хилла массо а пайхамарш, дуккха болу пайхамарш. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Ӏарбо вуй, ХӀинца Бану Исраил шайх хаа воцуш, Ӏарбошка и веача хӀинца реза базуш хьагӀ лаьцнера цара. Оха дийца ма дийцира вай дӀаяхана дарс. ХьагӀ лаьцнера цара, шайх ца карийча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма уьш бан ма барий хӀинца хӀокхахь Дала хьан ма боху: «وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا». Уьш бан ма бара тхан хьалха. Керстанал дина болчу нахана тӀехь гӀо лохуш, шайга вогӀур ву пайхамар бохуш, Ахьмад вогӀур ву. И Ахьмад бохуш пайхамар ву тхан жайнашкахь вуьйцуш олуш ма бара уьш, барий, Бану Исраилаш. И Ахьмад хьан ма веанехь, оха тур дӀахьокхур ду шу мушрикашах, алара цара оцу Ӏарбошка. Мушрикаш болу Ӏарбошка аларий, жуьгташ. Изан хӀокхахь и шадерг хаа а хууш, шайн жайни чохь и дан а долуш, цунах теша а тешаш. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву бохуш, шайн байташкахь шаьш яха а йохуш, дийца а дуьйцуш, шайн берашна и чу а дуьллуш. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вар бакъдина ма бара Бану Исраилаш, барий, хьаваллалц. И уггар чӀогӀа и варе са а туьйсуш, доӀанаш а деш, велха а воьлхуш лелаш волу оцу Бану Исраил моллех, дийцарш дуккха а ду цигахь даьхкина Мадинатехь. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьавеача хьажа а вахана цуьнга, шен чохь долу берашка даим оцу тӀехь кхиош кхиийна бара цо уьш, Бану Исраилех. Цхьа боьха стаг хилла иза. Цуьнан боьха хилар хӀун ду? Аслан ша и пайхамар валлалц, Ӏалайхиссалам, и валар а веш, оццул чӀогӀа и са а туьйсуш, доӀанаш а деш, цхьа жимма хӀума хуьлушехь, нахе, и хьаваийта аша, оха дан йийр ю шу бохуш, шен бераш цу тӀехь кхиийна волуш ву жуьгтийн молла. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хӀижрат дина Мадинате вахча, ваха а вахана. Церан молла ма вай, цара бохург дан дезаш. Яъни наха цунна ладугӀуш. Ваха а вахана, пайхамаре хьажа а хьаьжна, Ӏалайхиссалам, цуьнан къамеле ла а доьгӀна, хьавеача, цуьнан гондахь болчара шабар-шибарш дира, чу а баьхкина. Мила ву иза? Бакъ дуй, вай жайнашкахь верг ву иза аьлча? Ва ма вай, бакъ ма вац иза. Яъни, царах ца хууш хӀума дац царна цунах. Оццул чӀогӀа и вевза а вевзина. И мила ву хиъна? Сафия, радияллаху анхьа, вай бусулбачу нехан нана ю, уммахатул муъминин боху, сиратехь йийцира вай. Бану Исраил жуьгтех ма яра иза, яра ТӀаифе. Аьлча, иза Бану Исраилша церах, Бану Исраилшаха хилла бу уьш Хайбарера. Хайбар гӀала яьккхича цигахь баьхкинчеран, иза йийсар бинчарах ма яра Сафия, ярий. ТӀаккха оцу Сафияс дийцина дийцар ма ду, хьалха вай дийцина моьттуш ву, ца дийцинехь карладер вайна. Шаьш дара даимна Ахьмад бохуш, пайхамар шайх вогӀур ву бохуш, Хайбар чохь болу жуьгтий бу уьш, шайн гӀатта чохь Ӏаш. Шаьш и ларвеш Ӏаш бара, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахь, шайн иман диллале хилла долуш долу дагалецамаш бу цо бийцинарш Сафияс. Ша хӀинца иман а диллина, бусулбачу нехан нана а йолуш, Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана а йолуш, ша хиллачул тӀаьхьа цо хьадийцина ду иза. Шайн хьалха хилла долу хьал Хайбарехь. Ша цигахь Ӏаш йолуш шайн Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Мадинате веана хӀижрат дина аьлча, шаьш Ӏаш болчу Хайбарера молланаш бахийтира шайн дайша жуьгташ вовшах а кхетта, шен да а вара царна юкъахь. Яъни совет яра церан, шура. Вовшах а кхетта, жуьгтий баьхкира Мадинате, мила ву хьажа веана. Царна шайн берашал дика вевзаш вара жайнаш чохь, дукха чӀогӀа цуьнан куьцаш дийцина. Дукха чӀогӀа цуьнан куьцаш дийцина, шайн берел, доьзалел а чӀогӀа вевзаш вара и жуьгташ. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттинчу хенахь, жуьгтех цхьаьнга, иман диллина волчуьнга, Ӏабдуллах ибн Салам санна, шун берел чӀогӀа вевза бохург хӀун дара? Шайн доьзалал чӀогӀа муха вевза стаг? Шен беза кога пӀелг бай ца гича а вевза. Цхьа юьхь телхина, вахкавелла, дӀаваьлла волу стаг тӀемашкахь дукха вайн девзаш хӀума ду иза. И стаг вовза стаг ца карийча, цуьнан да-нана хьадаьлла ду, цуьнан цхьана пӀелгаца а цуьнан вевза олий. Яъни шен ден нанна девза, шен бер вахкавелла, дӀаваьлла, и череп бан яза, тӀе ма хьаьжна, нанас хӀара ву иза а олуш. Шу гина хӀумаш ду уьш. Дена а, нанна а шен доьзалхо вовзар фитри ду, Дала чудиллина ду. Дийна ара мажмуӀат дуккха тоба, масала, митинг ю, дӀайоьдуш шортта адам ду, или цхьа арабевлла парад ю. Оцу юкъахь воьдуш волу, оццул долу, сила долу халкъ, хьуна цхьа а хьайн вевзарг, хьайн доттагӀа, накъост къасталур вац цу толпа юкъахь. Дега шен кӀант оццул долу халкъ, жимма дӀасамаьжна тӀах а вара, шен бӀаьрг тӀе хӀуттур ма. Бух тӀехьашхула воьдуш хилла юьхь гуш ца хилча, цуьнан болар цо вевза дена, масала. Дуккха ду-кх цуьнан сила. А оцу бералла а чӀогӀа дукха, чӀогӀа вевза аьлча, Доьзалхочул а чӀогӀа вевза аьлча, кхин доккха ма ду иза. И хаьттинчу хенахь цо хӀун жоп делла? Шайна муьлххачу адаманна шен доьзалхо чӀогӀа вовзар цхьаъ ду, амма шайна, валлахӀи, я Мухьаммад, вовзар шайн берашал а чӀогӀа, хӀунда аьлча и шен бер ду бохуш стаг ваха тарлуш ву, и цуьнан воцуш зуда ямарт хилла, масала, зуда разехьа. И шен воцуш, шен ву моьттуш и кӀант, шена вовза а вевзаш, всю жизнь кхиа а веш, цуьнца да ваха тарлуш ду, амма хьо хиларх шайн шеко ян а яцара. Ай, дас шен кӀант вацара аьлла, шеко кхоллаелла хӀуманаш лелош зударий хила ма хуьлу. نسأل الله العفو والعافية. И иштта шеко йолуш долу хӀума дожа тарлуш дара, и шен ца хила а магара аьлла шек вала. Хьоьгахь цхьа а шеко ян а яцара. Абсолютно. Массарна, على الإطلاق, шайн дешначарна, массарна шен дерриг куьцашца вевзаш вара Мухьаммад вуй хаьа. ХӀокхахь Сафияс ма-дийццара иза, хӀорш бахка а баьхкина, хьовса а хьовсина, Мадинате юхабаьхкира уьш. Кхаьрга ларвеш верг ма вара иза, цара сатуьйсуш верг ма вара иза. Хьа а баьхкина, хӀун хили аьлча, шайга ца дийцира. Шу дӀадовла, массаьрга дийца йиш ма яц, хӀунда аьлча харцонна реза хир боцуш карор бу Ӏавамаш юкъахь. Харцонна дуьхьал вер верг карор ву. ХӀокхеран барт хир бу. Дуьне лоьхуш берш ма бара. Цу тӀехь Ӏаш а бара уьш. Уьш чу баьхкира, церан чохь хилла къамел хезира шена Сафияца. Шен дерриг куьцашца и ву иза. Цхьа а вай шеко юй аьлла, массара а яц, и ву иза. Массара мукъар вара иза чохь. Массеран куьцашца вогӀуш цхьанне шеко юй ца хилар? Яц, элира цо. И ву и веанарг. И цкъа а бакъвийр вац. Эццахь барт бина дӀасабахара уьш. Царна хаьара и вуй. Иза хӀокхахь Дала: «ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم», цаьрца цхьаьна дерг бакъдеш, цу жайни чохь долу куьцаш бакъдеш, цара дийцинарг хьа а дуьйцуш, церан хьалха жайни чохь хилла долу, цаьрга дина долу весеташ хьа а деш, хӀара жайна цаьрга хьадеанчу хенахь, «وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا», керстаналла динчаьрга бехк боккхуш, я къовсаделча, тӀом хилча шайн, мостагӀалла юкъадоьжча, хьан ваийта аша тхан Ахьмад, и хьан ма веа, оха къастор ду шуьца бохуш. Ма бара и жуьгтий. ХӀинца Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьан веи, шайн къомах вац аьлла таӀассуб йина, яъни национализм, расизм, ша шайх бӀоболар, шайн тайпа гӀоле а хетта, Ӏарбой хӀунда веана иза аьлла. Абу ЖахӀил цунна дуьхьал ваьлла ма вара, дов сиратехь дийцира вай, дӀаяхана сиратехь. Тхо даим цаьрца къийсалуш дара. ХӀинца пайхамар тӀе пайхамаралла душ, тӀе малик душ, оцу тайпанах и воьссина аьлла, цкъа а бакъдийр дац ша, Абу ЖахӀил дуьхьал ма ваьлла, Ибн Хишам. Оцу кеппара хӀокхахь ша дерриг хьалха уьш дуьхьал къийсалуш бара, «فلما جاءهم ما عرفوا». Царна девзаш дерг хьадеанчу хенахь, пайхамар куьцаш, муха веана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, вар, и дерриг ша ма вара, и вевзаш. ХӀун дира цара? «كفروا به», харц дира цара. Ца тешаш, иӀтикъадан харц дина ма дац цара. Даг чохь и вуй ца хууш ма бац, массарна хууш ма ду иза. «كفروا به عنادا», хӀуьттаренна, дуьхьал бевлла, хӀан-хӀа, дуьхьал бевлла бара уьш. ШайтӀа, иблис, Дала шех дӀадоккхучу хенахь, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ вуй ца хууш, Далла дуьхьал даьлла дара иза. Иза дац Дала цуьнца къамел дина, яъни Дала шех дӀа а даьккхина. Хьо إنك رجيم, хьо къахкийна ду ша аьлла. 70 эзар шар чохь лаьтта букъ тӀехь Далла сужудаш дина. Цо сужуд даза адамо лаьтта ког буьллур бац хӀокху дуьнен цо сужуд даза меттехь. Цо дукха Ӏибадат дина, дукха чӀогӀа Ӏибадат деш долуш Дала маликашка хьалаэцийтина стигалахь ма дара, АллахӀан хьалхе дина девзаш дара и хууш. АллахӀ цхьанне ял йойуш вац эр. Цу хьегна долчу къина бекхам беш. Цо къахьегнера, шортта Ӏибадат дина. Дала маликаш юкъа хьаладаккхийта, цуьнан хир дерг-м АллахӀ дика хууш ма ву. Субхьана. Дала далар гӀоле дойла массо а. Далар чу ийман долуш далар вайла. Стеган финал цигахь егуьйр шайша. Оцу кеппара шайтӀан маца хилира цунах? Маликашна юкъахь Ӏаш жин ма дара иза. ШайтӀан цунах хилира Дела вуй хууш, Дела вовза а вевзаш. Мичахь أنا خير منه, со цул гӀоле ду аьлла. Адам Дала кхоьллинчу хенахь цуьнца хьагӀ лаьцна, шел и эшна ву аьлла а хетта, шен мантикъ царна. Шен мантикъ царна, шена хетта цунна, шена хеташ долчу хӀуманна тӀехь хьукма а дина, أنا خير منه, со цул гӀоле ду аьлла. АллахӀа омра дича сужуд де аьлча, дийр дац ша, ша цул гӀоле ду. Ахь со кхоьллина цӀарах, ахь и кхоьллина поппарх. Поппарал волийна ду ша аьлла. Цо йина йолу куралла бахьанехь Дала дӀа а яккхий-кх и шех. НеӀалт а элира цунна, шайтӀа а хилира цунна. ХӀара манхӀаж ма кхерниг юй. Довза а девзи царна, хаа а хаьа царна, Дела вуй хаьа царна, жайна нийса дуй хаьа царна Къуръан. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, и пайхамар вуйла а хаьа царна. كفروا. Керстаналла ди цара цуьнца. Яъни, хаа а ца хууш дина керстаналла дац и. Хаа а хууш, явна дуьхьал бевлла бу уьш. ولعنة الله على الكافرين. ТӀаккха боху Дала, Делан неӀалт хилийла оцу кафиршна. Царна динарг бахьана долуш, оццул йоккха харцо цара яр бахьана долуш. فلعنة الله على الكافرين. КхидӀа боху Дала тӀаккха, хӀинца тахана вай доьшуш долу аят ду. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Ма вон хилла цара шайн догӀмаш эцна хӀума. Яъни цара шайн дегӀмаш доьхкина долу хӀума. И догӀмаш цара муха доьхкина? Дуьне дезарна, риясат шайгара коьртанал дӀадер ду, шайгара урхалла дӀадер ду аьлла, управление, урх лело езаш ма яра церан. И шайгара урхалла дӀадер ду, коьрте хилар дӀадер ду, Ӏаьрбойн куьйга кӀел гӀур ду вай аьлла, хӀокхаьрца. И гӀа а йигӀина, шайн къомах и ма ца веанехь, كفروا به. فلعنة الله على الكافرين. Делан неӀалт хилийла кафиршна. ТӀаккха Дала боху: بئس ما اشتروا به أنفسهم. Ма вон, ма вон ду боху بئس. ФиӀл джамид ду кхин, بئس, بئس боху. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Цара шайн догӀмаш доьхкина долу, باعوا аьлла хӀокхахь Суютис. اشتروا боху, بمعنى باعوا диддаз даьлла. Яъни, цара доьхкина шайн дегӀмаш. ХӀунда? ХӀун эцна цара шайн дегӀ дӀа а доьхкина, жоьжахати эцна цара шайн. نسأل الله العفو والعافية. أي حظها من الثواب, мелах шайн дакъа ма вон хили церан. وما, кхузахь деана долуш долу بئس ما аьлча, цигахь долуш долу ما, بمعنى аьлча, نكرة ду, بمعنى شيئا маьӀна эли кхин цо кхахь. Суютис. ما кхузахь дерг نكرة ду, بمعنى شيئا, تمييز ду хӀара لفاعل بئس бохуш долу. Яъни, цунах лууш дерг хӀун ду, بئس شيئا аьлча. Такъдирехь муха хир дара хӀинца хӀокхо ма боху. ما نكرة ду, بمعنى شيء ду, شيء хӀуман маьӀна деана иза. Такъдир хӀун хила еза цуьнан? بئس الشيء شيئا اشتروا به أنفسهم. بئس ما اشتروا به аьлла цигахь лелийна долуш долу ما дуй, نكرة ду иза, эли Суютичо. تمييز ду иза لفاعل بئس. إذن такъдир хӀун хила еза шу цуьнан? بئس الشيء, хили-кх вон и хӀума, شيئا и хӀума, بئس الشيء شيئا اشتروا به أنفسهم. Цара шайн догӀмаш эцна, яъни доьхкина долуш долу хӀума, и хӀума вон хили аьлла. ХӀума, хӀокху شيء боху, хӀума боху. И ما цигахь оцу хӀуман شيء метта лелийна боху. Суютис иштта. Юха, والمخصوص بالذم. Къастийнарг сийсаздарца, яъни أنفسهم. Цара доьхкина долуш долу дегӀмаш, بئس ما اشتروا به أنفسهم. Яъни уьш замм ярна ду, уьш сийсазбарна. Церан догӀмаш сийсаздан, доьхкинарг догӀмаш, купи-продай, дегӀ, базарахь ахча а делла, иштта кӀел вахана доьхкина вара. Церан шайн иӀтикъадан, церан шайн синош ду цара дакъаза даьхнаш. بئس ما اشتروا به أنفسهم. Церан догӀмаш цара доьхкина аьлла хьагӀ дара иза, замман дара церан. والله أعلم. Юха, أي يكفروا, цара керстанал дар, харц дарца цара. أي كفرهم بما أنزل الله من القرآن, Дала Къуръанах шайга доссийнарг цара харц дарца, بغيا, тӀехбовларца. Яъни حسدا боху маьӀна ду цигахь. بغيا مفعول له ду иза, أي مفعول لفعل يكفر бохучун مفعول له ду иза. بئس ما اشتروا به أنفسهم, ма вон хили цара дина долуш болу, шайн догӀмаш дохкар долуш долу хӀума ма вон хили. ХӀун дара иза? أي يكفروا, цара керстанал дар дара-кх, بما أنزل الله, АллахӀа шайга доссийначу. من القرآن, Къуръанах. И Къуръан харц а дина, цара динарг ма вон хӀума дара, بغيا аьлла, хӀокхахь деана долуш долу بغيا бохуш дерг مفعول له ду, أي مفعول لفعل يكفر бохуш долу фиӀлана مفعول ду. أي حسدا, хьагӀ дуьхьа ди цара, хьагӀ лаьцна пайхамарца, Ӏалайхиссалам. ХьагӀ хӀун ю? Хьасад. ХьагӀ мегаш йолу хьагӀ, ца мегаш йолу хьагӀ ю бусалба динехь. КӀай хьагӀ, боьха хьагӀ олу цунах, или кӀай, Ӏаьржа вер ду. Дика хьагӀ хила мегаш дерг хӀун ду? Вон хьагӀ хила мегаш дерг хӀун ду? Дика хьагӀ: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Дала Къуръан чу: «Оцу хӀуманна тӀехь ша къийсалуш верг къийсалойла», яъни дика Ӏамалш ечу хенахь. Хьуьлла хьуна цхьа бусалба ваша гича, дика Ӏибадат деш, Ӏуьйкъана тахӀаджудаш до цо шортта. Къуръан доьшу цо, Къуръан дагахь Ӏамадо цо. Мутунаш цхьацца дагахь Ӏамош, цхьа нашид олуш дика студент го вайн, масала. Да, вис со велира иштта къахьоьгуш аьлла, хьо иштта воццушехь. Цуьнца къовсаваллий хьо, къахьоьгуш ву хьо, делахь цуьнан уровне хьал ца валалуш къахьоьгуш ву хьо. Цуьнгарниг дӀадала лууш вац хьо. Ну, и санна хьо хила лууш ву хьо, хьайгахь Ӏилма дар. Иза кӀай хьагӀ олу, мегаш. ХӀунда хьо дикачу хӀуманна тӀехь къийсалуш ву цуьнца цхьаьна. Асхьабаш даимна оцу хӀуманна тӀехь къийсалуш хилла бу. Сийсаз долчу хӀуманна тӀехь ца къийсабелла уьш. Ткъа вон хьагӀ мила ву? Хьуна цхьана стагана Дала ниӀмат делла, Ӏилма делла цунна, масала, аца вай хьалха хьаьжцӀа пример дира. Ӏилма Ӏамий цо, Ӏамош ву, дика къахьоьгуш ву иза. Цунна хьайн ала дацахь, кӀеззиг долу къайла ца долуш ала гӀерта хьо цунна, масала. Я цунна хууш дерг дӀадала лаьа хьуна цуьнгара. Я цхьана цул дика хуучо и охьа а таӀийна сийсаз ваккха лиъна хьуна юьхьӀаьржа хӀотто. Или, масала, кхечу дуьненан масалш далийча. Дала хазалла елла, хаза товш онда кӀант ву иза. Масала, таро елла цунна, ахча ду цунна, хаза зуда ю цунна. Масала, цо аьлла тӀе хабар ма дахьийтина, зуда яийти цуьнга. Муьлхха салон чу вахана хьаэца ахча, карахь ахча хили цуьнан. Дала рицкъ а делла цунна, таро елла, хазалла елла цунна. Цхьаъ охьа а хиъна, къиг санна Ӏаш. Шен хӀинца оцу хьолехь ма ца хилла, цуьнан ниӀмат дӀадала лаьа цуьнан. Цо машен дӀатоьхча самукъа долу цуьнан. ХӀа, хила дезарг хили ма. Я цуьнгара зуда дӀаяхча, хӀа, суна хаарг илло цуьнгара, хьан ала доццушехь, хьуна лаьа цуьнан ала. Цуьнгара ниӀмат завал дӀаялале хьуна. Иза боьха хьагӀ ю иза, АллахӀа дегнашца дӀалуьйцур болуш бу, эцу хьагӀ луьйцуш верг. Милла валахь, хьайл гӀоле хьолан хилчи, хилийла мадди долчу хӀуман, хилийла иӀтикъадан, хилийла Ӏилман, хилийла тӀедуху хӀуманца, хилийла дегӀаца, хилийла муьлххачу хӀуманца, ша мел долу хӀума ризкъ ду АллахӀа делла. Массо а хӀоранна Дала делла ду массо а хӀума. Хьайл совнах делла волчу стаге и хӀума дӀадала а лууш ахь цуьнца хьагӀ йинехь, АллахӀ реза воцуш волчу къинош йолу хьагӀ ю иза. Амма Дала цунна и дика хӀума а делла, дуьненан хӀума а доцуш долчу хӀуманна тӀехь къовсавала везаш ву, Ӏамал хьахийначохь аьлла Дала: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون», къийсалуш берш хӀокху къийсалойла. Далла тӀе буьйжу некъа тӀехь. Эццахь къовсабалар асхьабаш муха хилла? Абу Бакр Сиддикъ даим къийсалуш хилла Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанхума, дика дар. Оцу Абу Бакр Сиддикъ цкъа а шел хьалха ца валийтина, радияллаху Ӏанху. Нислуш ца хилла цунна. Цкъа а цаьршинна юкъахь хьагӀ ца хилла, амма къийсаваларехь даимна Абу Бакр Ӏумар ша ма аьлла иза. Цо ша ма дийцина иза. Валлахи, даиман къийсалуш вара ша Абу Бакрца, оцу Ӏамалехь цул сов вала гӀерташ. Цкъа а цхьа шанс ца йитара цо шена. Иза масалш вай царах хьадалийча, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, джайшул Ӏусра эскар кечдечу хенахь, рицкъанаш вовшахтоха Делан некъахь аьлча, Абу Бакр Сиддикъ веара, канахь деши, дети, шен йолуш йолу хӀума вовшахтоьхна. Цхьана канахь хӀума йохьуш веара. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, нисса шен даьхнех, ах даьхни юкъа йолу декъа а декъна. Ша мел долу шен даьхнех ах даьхни декъа а декъна. И дерриге шун тӀе а диллина, яъни дешица, ахчанца, мел долу хӀума шен чу. Шен хӀусамнениг хьайн лергахь йолу цхьа чӀагар хьалола, яъни шиъ ма ю уьш. Иза а цхьана юккъе йолу декъа а декъна, ву зудчо хьаелла цхьа чӀагар. ХӀара дӀаелча кхуьнан мах ма бац, я Ӏумар, аьлла, ший тӀе кхоьссина хилла. ЧӀагарш цхьа тӀе кхийсина. Зудчо шен лааман елла иза. И шун чохь ша деши дохьуш хьавеана ша Ӏумарца, Абу Бакр вара неӀарехь лаьтташ, и рицкъ хьадохьуш, шениг дохьуш. Шен чул кӀезиг карийра шена цуьнгахь. Яъни, Абу Бакра хӀетта эцу дийнахь кӀезиг нисделла-кх. Ӏумара алсам нисделла. Ӏумара мадди долчуьнга хьожуш ву, хӀокху тӀехула. Шун чохь кхуьнгахь алсам ма ду, кхуьнгахь кошелёк чохь чу, масала. Аш чу а баьхкина, кхидӀа хӀинца коьрта дерг хӀун ду? Рицкъ охьадиллинчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре хоьтту: «Я Ӏумар, хьан ма дукха хьадеана, хьайн чохь хӀун дити ахьа?» «Хьайн чохь хӀун дити ахьа?» аьлча, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху: «Я Мухьаммад», шен даьхнех юккъехула декъа а декъна, шен зудчун лергара цхьа чӀагар тӀеелира цо, тӀаьхьара цхьаъ дӀаяьлча, кхуьнан мах бац аьлла, иштта тӀе а вуьжуш, нисса юккъехула даьхна, шен даьхни хьадеана-кх ша. Ша воккхавеш вара боху Ӏумарс, цхьа Ӏоза мукъане а дахарехь, Абу Бакрал хьалха иккхинера ша, рицкъ дукха деана хӀинца. Хеттийра-кх цунна иштта. Юха, эццахь Абу Бакр Сиддикъехь кӀезиг луш ма ду хӀинца. Цигахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттира: «Я Абу Бакр, ахь муха деана?» Абу Бакрс элира: «Я Мухьаммад, цкъа кхаллал чохь цхьа а хӀума ца дуьтуш, дерриг а хьаэцна хьадеана-кх ша. Ткъа хьайн доьзална хӀун дитина?» Ӏумарс ша ах дитина ма боху доьзална. «Я Аба Бакр, ахь хьайн доьзална хӀун йитина?» Шайга хьаьжча, АллахӀ витина ша. АллахӀ витина ша, цуьнан элча витина ша. АллахӀ зе бойла бац шен доьзална. Элча, Ӏалайхиссалам, къежира Абу Бакрс, яъни дина долчу хӀуманна. Ша дерриг хьадохьуш веана, важа ах бен ца деана, масала. Цигахь кхийтира ша боху Ӏумарс, юха тӀаьхьа ша цо. АллахӀ дукха яларца иштта хьожуш ма вац и. АллахӀ Дела хьожуш ву нияташ чӀогӀа хиларе. Ӏумаран ният мел чӀогӀа ду дуй? Тахана мила хир ву вайх? Шен ах даьхни декъа а декъна. Цхьана дийнахь луш ма дац иза. Дерриг дахар ма дара цара шоай дӀаделларг. Цкъа яхча хенахь цхьана меттехь делларг ду иза. Ах даьхни. Цара-м шайн дерриг даьхнеш, доьзалш, синош, ша мел долу хӀума дӀа а делла, цу некъа тӀе дӀабахана бу уьш, радияллаху Ӏанхум. Делахь вай юьйцург цхьа мовкъи ю, церан къийса балар дикачу хӀуманна тӀехь. Оцу меттехь Ӏумарна ша хьалхавелла моттара, субхьаналлахӀ, шайхо юха тӀаьхьавитира ша Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. Къийса валар оцу хӀуманна тӀехь хила дезаш ду. Мегаш йолу хьагӀ, дуккха Ӏибадат деш, Далла муьтӀахь волуш волу стаг, и санна со а велира-кх бохуш, оцу Ӏибадатехь, дикачу хӀуманна тӀехь, соввала гӀерташ, ризкъан тӀехь, Делан некъахь харжарехь, Делан некъа тӀехь сава гӀертар, иза мегаш ду, кхидолуш долуш долу хӀуманна къийса валар, иза дуьненан хьагӀ бода тӀейохьуш ду, адамера ниӀмат дӀадала лаар, и ю хьасад. ХӀокхахь цара йинарг багӀян, хӀокхахь тӀехбовлар хӀун дара церан? Хьасадан аьлла Суютис. ХьагӀ яра церан. Яъни хьасадан, хьагӀан тӀехбевлла бара уьш, ан юназзилаллаху, Дала доссадарна, и Дала доссийна аьлла хьагӀ яра церан. Хьасадан лил муъминина, бусулбачу нахаца ма ю церан хьагӀ, Ӏала ан юназзилаллаху фадлаху Ӏала ман яшаъу мин Ӏибадихи. Шен лайшка Дала, шен лайшна, шен луъучунна шен комаршо яржаярца Дала. ХӀокхахь, хьасадан Ӏала ан юназзилаллаху, Дала доссийначуьнца хьагӀ лаьцнера цара, биттахфифи ва ташдиди, элира хӀокхахь Суютис. Яъни цигахь тахфиф ярций, ан юнзила аьлла, иштта лелийна хӀара къираат Суютис. Делахь вай догӀу доьшуш ду Къуръан тӀехь хьовсал, цигахь ан юназзила аьлла, ташдид санна ду. Дуй? Вай доьшуш долу къираат Хьафсица юназзила ду. ТӀаккха иза ташдидца дерг ду. Янзилаллаху аьлла, иштта лелийна и къираат толийна шен тафсирехь Суютис, рахьимахуллах. Янзилаллаху аьлла къираат ду, юназзилаллаху аьлла. Иштта ши къираат ду ала гӀерташ ву иза, тахфифций, ташдидций. Мин фадлихи, ай вахью ду иза, Ӏала ман яшаъу, шен луъучунна Дала и вахью доссадар. Яъни АллахӀ Дала шен рисалат шен луъучунна ма доссийна, Мухьаммадан, Ӏалайхиссалам. Иза ваджиб ма дацара, я АллахӀ тӀелаьцна ма дацара иза. Именно ша волу пайхамар жуьгти хила везаш вара аьлла Бану Исраилаш. ХӀокхара хьагӀ лаьцнера Ӏаьрбо хилча. Делан Къуръанца, Делан динца хьагӀ лаьцна цара, тхан тайпана вац цара. СубхьаналлахӀ. Тахана дуккха а вайх хьакхало и. И жехӀлал ю, хӀара яц и куфранца. Ӏиязу биллахӀ. Делахь ша чӀогӀа хетар. Мантикъун иблисия ю иза. Оцу иблис, цуьнан даӀватах коьрта даӀват ду иза. «أنا خير منه», аьлла, Делах даьлла ма дарий, со гӀоле ву долчул аьлла. Ша цхьаннел эшна хета везаш вац, делахь нах санна хета везаш ву ша. Лаккхара гӀиллакх шена лууш хила везаш ву, шен гӀиллакхаш мел лакха девлча нах емал, сийсаз бан гӀерташ везаш хила везаш вац иза. И къавмия бохуш долу хӀума дуй? Масала, хӀокху дуьненна цхьа къам дан вайх хьабаьлла бохуш, кхин цхьа нах бу. Берриг мотт вайх хьабаьлла. Итали вай аьлла ду, Испани вай аьлла, хӀунда динарг вай аьлла, Ӏарбой. Валлахи, цхьаболу нах ма гина суна. Къийса а луш. Цхьаъ шиъ учёный степень йолуш волу стаг. Къийса а луш, масуьттаза а сайн хилла къамел ду иза. Къуръан чохь деана долуш долу къамел цхьа нохчийн къамел ду бохуш. СубхьаналлахӀ. Ӏибадат бохуш долу дош нохчийн дош ду бохуш къийсалуш. Ӏарбой мотт ца хаьа цунна, ас боху, Ӏибадат дац нохчийн. Ду. ХӀунда ду иза? Ӏабд Ӏарбой дош дуй, нохчийн маттахь алахь Ӏабд. Я Ӏибадатун оцу Ӏабд боху корень тӀера ма ду, Ӏабада, яӀбудун, Ӏабидун, маӀбудун, маӀбадун, Ӏабидун, церан уьш дагардина вер вац хьо уьш, склонять дан волуьйту. Ахь Ӏибадат нохчийн ду боху, и цхьа дош доцург, оцу тӀедогӀу оцу масдар тӀехь кхидӀа дийла дешнаш. Хьуна церан лугӀат ца хаьа, цундела хьуна и моьттина, хьо къавмият тӀехь ву хьайн къам чӀогӀа хеташ. Хьо санна болуш болу нах иштта чӀагӀбелла хилла, ислам дин вай цӀа догӀучу хенахь, нохчийша кхочучу хенахь, сахьабаш болуш хьадеана долу ислам дин. Вай дайша тӀеэцна хир ма дацара, хьо санна чӀагӀбелла уьш хиллехьара. ХӀунда тхан дайшкахь тхуна ца хезна аша дуьйцу Къуръан аьлла. Шайн къам тола а дина, дин де ца лаза магара цара. ХӀан-хӀа, тӀом ца беш меттехь дин хьаэцна, хӀунда къавмий Ӏаддитина тхо чӀогӀа ду боху. ЧӀогӀа мила ву Ӏамалшца хьаьвсина уьш хьабаьхкинчаьрга, асхьабаш, церан гӀиллакхаш, церан доьналла, церан оьздангалла, цара арадаьккхинарг хӀун ду лар а доьгӀна, кхетамца, иштта хьаэцна. Вай тахана а тахаллуф тӀаьхьадуьсуш ду вай дуккха и къамел бахьана ду. Уггар чӀогӀа ду. Цхьаннел эшна дац вай, нехан къаьмнаш юкъахь ду вай дагардина фитнаш ду, боьха дерг ду, вовшийн Ӏиттарш ду, тӀе Ӏенадар ду, атмосфера ялуш ю къаьмнаш юкъахь фитна даьржаш. نسأل الله العفو والعافية. Делахь, цхьанний къомал чӀогӀа дац, цхьанний къомал эшна дац, кхидолу къаьмнаш санна къам ду иза. Вай дика долуш долу хӀума дика ду, вон дерг вон ду. Цундела цкъа а куралла ма йойла, тхов цкъа къам дуьнен тӀехь уггар, хӀан-хӀа. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Шу гӀоле верг АллахӀан гергахь Делах кхоьруш ву. Сухайб Синани, Салман Фариси, Хьабаши Билал. Уьш ша берриш элчан уллехь асхьабаш ца хилла уьш, رضي الله عنهم، صلى الله عليه وسلم. Салман Фариси перс вара аьлла, цкъа дӀатеттина витина варий цара шайна юкъара, сахьаби ма вара иза. Билал хьабаши вара аьлла, Эфиопера вара, арула Ӏаьржа вара аьлла. Оцу берриг асхьабаш молла кхойкхуш верг и ма вара, муаззину Расул, صلى الله عليه وسلم. Хьан бакъо яц, хьо Ӏаьржа ву, хьо тхан къомах вац, ахь ма кхайкха молла аьллера цуьнга цхьаммо цкъа а. أرحنا بها يا بلال. Элчано, Ӏалайхиссалам, молла кхойкху хан ма хилла. Синтем бел вайна, я Билал. Хьала а волий, мохь тоьхна молла кхойкхуш верг мила вара? Хьабаши Билал вара иза. ГӀазватул Хандакъ, цигахь и хандакъ яккхар, и раъю елларг Салман Фариси вара. Оха цхьацца тӀемашкахь хьалха тӀемаш беш лелачу хенахь, и эскар хьадале царна хаа ца хоуьйтуш доккха ор даккхара, я Мухьаммад. Оцу орал сехьа уьш бовлур боцчу. Аьлла цара гӀазват Хандакъехь ор ма даьккхира элчано, Ӏалайхиссалам, асхьабашца вовшахкхетта. 3 метр кӀорга а долуш, кхо сов шуьйра а долуш, хӀунда аьлча 3 метр тӀехула лелхалур бац говрашца. Цу чухула лелхачу хенахь ницкъ гӀалур бу, эцна тӀе йогӀуьйтур ю вай. Цигахь тӀом ца хилира церан. ГӀазватул Хандакъ цара и ор даьккхинчу хенахь, и раъю Салман Фарисис дӀавала, хьо Ӏарбо вац аьлла, цуьнан раъю тергал ца еш ма ца йитира цара. ЦӀаллиг вара Ӏарбоша шайн тӀеман тактикехь лелийна яцара и тактика. Яцахь цара нийсаниг хьаийцира, Фариси валахь Салман. Хьабаши валахь, молла цуьнга кхайкхийтира. ДӀоге ганеца вохуьйтуш важа вохуьйтира, хӀу Ӏарбо хилар важиб дара царна тӀехь. Кутубу ситт вайн девзаш долу хьадисаш гулдина долу, ша долу кутубу ситт ялхе яздинарг цхьа а Ӏарбо вац уьш. Тахана дерриге уммато деша а доьшуш, аимматаш лелош долуш долу Къуръан, хьадис, оцу хьадис Къуръан шархьашца ма ду хьадис, аьлча Къуръан. Шархьаш, хьадисца ма ду асарш. И асарш дукхахъерш оцу кутубаш чохь ду. И кутубу ситта, уьш ялх жайна язна. Бухари, Муслим, хӀара бу уьш. Ибн Маджа, Тирмизи, Абу Дауд, Насаи. Уьш ялхе цхьа Ӏарбо вац. Ваджиб ма дацара Ӏарбо хила веза аьлла. Ислам дин ду хӀара Ӏавам, массаьрга Ӏамматан даийтина АллахӀ Дала. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух гӀоле верг Делах кхерар дукха дерг ву. Шух сийлахь верг уьйкъина гӀоттуш дукха Ӏибадат деш верг ву. Оцу хӀуманца къастош ду ислам дино. Хьо къомах эцер варий, тайпана долчер варий, церан вара-да Гитлерца тӀом беш хилли, долчер Наполеонца хилли, хӀан-хӀа. Иштта хилла бац иза. ХӀоранна ша диннарг ду, цо диннарг дӀа а гойтур ду. ГӀоле верг, сийлахь верг Делах кхерар дукха дерг ду. Делахь кхин цхьа хӀума ду диц дан ца дезаш. ХӀора къома, хӀора неха шайн сий дан дезаш цхьа стаг хуьлу. Цо хьегна долчу хӀуманца, я цуьнан хьекъалца, цуьнан хьикматца. Хьо Делах кхерар сасан долуш вуй, цуьнан къайлаха дерг хаа а ца хууш, массаьрца лелорг лело дезаш ца хуьлу. ХӀоранна шен статус ю. И статус цкъа а охьаяккха йиш йолуш яц, элчано ца яьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Олу дела шен къамел, таро йолчун шен къамел, хьесталаш иза боху дац вай. Цуьнца хьакъ долу хӀума хӀора шен метте воссийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна юкъахь нийсо йина цо, Ӏибадат дарехь. ГӀоле верг Далла хьалха Делах кхерарг ву, къаьмнашца вац. И къомал хьалха даьлла дерг жуьгташна хӀун хилла, бану Исраилаш? Цара АллахӀ Дала доссийна долу хӀокху аято хьан ма кхетий вай? بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله. Дала доссийна долуш долчу хӀуманца. Дала доссийна долуш долчу хӀуманца بغيا, яъни حسدا, على أن ينزل الله, АллахӀ Дала шена луучун, шен лайш Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, къаста а вина, Ӏарбой валахь, жуьгтий а воцуш. Цунна и дӀаделча, и ла а ца делла, хьалха лаьцнера цара. Хьалха даьлла гу ду сай, къоман дукха дуй? Тайпанал. Тхо къам уггар чӀогӀа избранный народ ду шаьш. Нео ву ша. Ара лаца. Матрица еш. И хӀинца а болуш ма бу иза жуьгтий, кинош йохуш берш. Избранный нео хӀунда дуьйцу иза? Шаьш даимна лакха хетар, цара муьлхха кино йоккхучун цу чохь волу герой жуьгтий хуьлу хӀунда? ХӀинца а хета царна, цу чуьра дӀадаьлла дац иза. Цаьргара хӀокху хьадуьйцуш ма ву церан тӀабиӀат Дала хӀокху Бакъарат чохь. ХӀокху Бакъарат чохь ша мел долу мо жуьгтех хаалур дерг хьадийцина ву. ХӀокхул ши урок, ши дарс хьалха дийцира кхой. Аша са ма туьйсийла цара иман дилларе. КӀеззиг бай бац царах иман долуш. Яъни кӀезиг бай ца хуьлу, чӀогӀа кӀезиг хуьлуш. Хила ма хуьлу наггахь иман дилла. Вай дӀаяхана хан, генара хан яц, иза 16 шо хьалха. Велла ву Мухьаммад Асад олуш вара. Мухьаммад Асад иман диллина, раввин ма вара, шен жуьгтий хилла ву, цул тӀаьхьа иман диллина Палестина, оцу дӀа а вахана, цхьацца интернеташ хьаьжча, яздича карор ву шуна Мухьаммад Асад олуш, жуьгтий хилла ву, шен да, шен вара да жуьгтий молланаш болуш, раввин. Иман а диллина, хаза нехан санна бусулбачу динехь дукха пайда беш, Ӏилманца, динца, вай замана философ эр ду-кх вай. Иштта хилла стаг ву бусулба ислам динехь. Дала къинхетам бойла цунах. Велла иза. Иштаниг хуьлу наггахь иман диллина царах цхьа а вац боху дац. Делахь общий цара иман дилларе са ма тийса ма аьллера вай. ХӀокху хӀокхахь хӀинца буьйцуш хьабалош буй. ХӀокхахь вайна гучудаьккхина цаьргахь долу хӀума амалш цхьаъ къавмия ду. Шайн къам чӀогӀа ду бахьана. Национализм. Дала хӀинца церан национализм юьйцуш Ӏумар Хаттаб муха элира? ХӀокху Къуръан чохь, хӀокху Бану Исраилшка, я вукху насарашка, церан хьокъехь доссийна долу аят цаьрга дуьйцуш далахь, и санна долу вай хӀума дича вайга ду шуна иза. ХӀокхахь кхара лелош долу хӀума хьагӀ лаьцна шайн къомах ма ца хиллинехь стаг хьагӀнаш лецар, эцу хӀумано асар, эцу тӀе довлахь вайна а йийр ма ю, юй? ХӀунда Дала цхьаъ эцу къомалца я шайна тӀе и ца доссийна аьлла йолу хьагӀ царна и хӀума дича, хӀун хилла царна? بغيا أن ينزل الله من فضله, вахью ду-кх, على من يشاء. Оцу рисалатан Дала шена луург кечварна, шайх и ца хилча хьагӀ лаьцна, и болх би цара, فباءوا رجعوا, буха бирзи уьш, بغضب, оьгӀазлонца бо, غضب من الله لكفرهم, цара керстанал дар бахьана долуш Делан оьгӀазло яра иза, بما أنزل, царна тӀедоссийначуьнца. والتنكير هنا للتعظيم ду. فباءوا بغضب. غضب аьлла, тан накир дар, تعظيما ду боху базбар. Яъни цара динарг доккха хӀума хилар. Делан оьгӀазло йоккха хилар. ХӀокхахь: فباءوا بغضب على غضب. ОьгӀазлонна тӀе оьгӀазло йи царна Дала. استحقوه, уьш хьакъ хилла, من قبل, цул хьалха, بتضييع التوراة, Таврат хӀаллакдарца, яъни зе дайарца, والكفر بعيسى, Ӏийсаца керстанал дарца. ХӀинца хӀокхахь فباءوا, уьш дуьхьал кхийти, яъни уьш хьакъ хили, بغضب على غضب, оьгӀазлонна тӀе оьгӀазло аьлча. Цигахь Ӏеламчу нехан тафсиршкахь, хӀинца хӀокхахь вац велли иза шина дашкахь, Суюти. Делахь кхуза дуккха а арааш яьхкина Ӏеламчу нахана, хӀун ши гӀажал ду и шиъ, хӀун ши оьгӀазло ю и шиъ. Шиъ ма ӀагӀина Дала. فباءوا بغضب على غضب. ОьгӀазлонна цхьа оьгӀазло йи царна Дала, оьгӀазлонна тӀе аьлла. Цул хьалха цхьа оьгӀазло хили йиш. И хӀун ши оьгӀазло ю? Цхьаболчара аьлла, хӀокхо ма-аллара, хьалхарниг жайна харц дина цхьа оьгӀазваханера царна, Дела оьгӀазвахана царна, шолгӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, харц вар дара царгахь. غضب على غضب. ОьгӀазлонна тӀе оьгӀазло яйтира царна. Цхьаболчара аьлла, хӀан-хӀа, غضب, хьалхалера оьгӀазло Ӏийса бакъ ца винера церан, шозлагӀниг пайхамар бакъ ца варера церан. Хьалха дӀадаханчу дарсехь ма дийцира Ӏийсана царна тӀекхоьллина, Ӏалайхиссалам. Ткъа иштта дуккха а ю цигахь арааш, эцу тӀехь дацлур ду вай. Делахь вай Суютис хӀокху Жалалайн чохь хьадалийнарг, хьалхарниг, Дала шайна доссийна долуш долчу хӀуманна Делан оьгӀазло яра и царна, Дала шайга доссийнарг цара харцдар бахьана долуш. И шолгӀа гӀадаб Таврат цара хийцарий, Ӏийсаца куфр дарий, и шолгӀа гӀадаб яра аьлла. وللكافرين عذاب مهين. Керста нахана ду-кх, боху Дала, сийсаза хир долу Ӏазап. مهين. أي ذو إهانة, сийсазалле да хир долу. Сийсазалле да хир долу Ӏазап, сийсазвар хӀун ду? ВахӀтахьавар ду-кх, дуй? Ихана хӀун ю? Пайда боцуш ваккхар, осал, цхьа хӀума йоцу хӀума яра оцу. АллахӀ Дала и ихана еш долу Ӏазап мухӀин олуш далош дерг дуй, Къуръан чохь сиякъ ца вай, масала, Къуръан чу хьаьвсичи: «وللكافرين عذاب مهين». Дуккха меттигашкахь ма догӀу «Ӏазабун мухӀин» боху дош. И «Ӏазабун мухӀин» бохуш долу дош цкъанне меттехь Къуръан чу деана дац, кафирш хьахийначу меттехь. Бусулбачу нахана Ӏазап, نسأل الله العفو والعافية. Цхьаболу Ӏеса хилла болу бусулба нах, даккхий къинош дина болуш болу, Делан цхьаъ вар тӀехь белларш. Вай иӀтикъад ма ю цунна тӀехь. Хьадисаш ду, аяташ, дуккха а хьадисаш тӀенисдо вай, уьш шафаӀатул кубра хилла. Берриге а жоьжахати чу арабохур бу аьлла. Цхьаллиг цхьаъ Дела цхьаъ веш хилла волу стаг жоьжахати чу даим хир вац. Изан Дела цхьаъ веш хилла волу жоьжахати чу вахана стаг, иза иханатехь хир вац, сийсазвина Ӏазап хир дац. Цуьнан фидаан, яъни шен ма хайна, ша дина долуш долу хӀума, и дӀадаллалц цуьнга Ӏазап хьоьгуьйтур ду. Цуьнан къинош дӀадовллалц. Амма керста нах, мушрикаш болуш, куффараш болуш, оцу шайн куфр-ширк тӀехь белларш, «وللكافرين عذاب مهين». Цигахьа хӀокхахь Дала кафиринаш хьалха хӀунда баьхна? ХӀинца АллахӀ Дала Къуръан чохь далочу хенахь иӀжаз ма ю? Тамашийна хӀума ма ду Къуръан чу мел долу хӀума, цӀена иӀжаз ма ю Къуръан, тамашийна белхаш яздан. Аяташ, цундела ма ду аяташ тамашийна хӀумаш. «وللكافرين عذاب مهين», боху Дала хӀокхахь. ХӀинца цара динарг дерриг церан хьал охьа а дийцина, Дала тӀаьхье тӀедалий: «وللكافرين عذاب مهين». Куффараш хьалха баьхна цигахь. ХӀокхахь йина йолуш йолу хабар такъдим яр: «وللكافرين عذاب مهين». И шен ма-дарра Ӏарбойн калам сиякъ иштта хьаеанехьара муха хила дезаш ду иза? «وعذاب مهين للكافرين». Ца дезара? Обычно Ӏади Ӏарбоша лелош болу маттаца. وعذاب مهين, сийсаз Ӏазап хир ма ду, للكافرين, керста нахана. Иштта ма олу Ӏарбоша, олий. Делахь хьалха даьккхи-кх и. Такъдим йина-кх хабар, масала, мубтадал хьалха даьккхича, хӀокхахь йина йолуш йолу такъдима, даимна Ӏарбойн лугӀатехь такъдим йича цигахь цхьа хӀума лууш хила дезаш ду. Просто хьалха доккхуш дан ма дац и. Хьалха даккха лазим долуш меттиг хуьлу, важиб долуш, хьалха даккха мегаш, ца мегаш. Иза хӀокхахь хьалха даккхар лелийна Къуръанчу Дала, эццахь عذاب مهين далочу хенахь кафиринаш хьалха баьхна. وللكافرين عذاب مهين. ХӀокхахь хьалха даьккхинчо хӀун пайда белла? Иза Ӏазап бусулба стаг Дела цхьаъ веш волуш, даккхий къинош бахьана долуш жоьжахати чу ваханехь, цуьнан Ӏазап хир ду للتطهير, Дала и цӀанвар дуьхьа, لا للإهانة, сийсазварна хир дац. ХӀаза чӀогӀа мухӀим долуш, чӀогӀа мухӀим долуш меттиг ю хӀара, хаа езаш. وللكافرين عذاب مهين. Вайн заман чохь, массо а заманашкахь, على الإطلاق, Элча, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча асхьабаш болчу хенахь буьйр бара хавариж олуш долу. И хаварижийн иӀтикъад хьалха вай хан муьлххачу хенахь хавариж фиркъаш дукха ма ю, даккхий къинош жоьжахати воьду бохуш долу нах бу уьш. Ӏилма кӀезиг хилча, тахана ма ду дуккха нах. Ваккха мушрик, кафир, или муртад, или дӀаяьлла. Хьукм дан сихвелла дуй? Массо а хьукм дар хьуна таӀйин дар делла ма дац и? Къайленаш хьуна хууш йоцу. Ӏавамман алар ша ду, но цхьа стаг хьан а ваьккхина, и цунах тӀера дӀакхоссар полный кетар. Иза вайн делла дац хӀинца. Ши цигахь бахьана хӀун ду? Ӏилма шен ца хиъар. Даим жоьжахати чохь валлар ву вай цхьа стаг олуш хилча, иӀтикъадан кафир хила везаш ву иза. Мушрик. ХӀунда? ХӀокхахь وللكافرين عذاب مهين аьлла, кафирш хьалха бахар бахьана хӀун ду? И кафиршна бен ма дац عذاب مهين, сийсазвеш волу Ӏазап. Иза бусулба волуш, Дела цхьаъ веш волуш, даккхий къинош а дина, Дела реза воцу хӀуманаш лелийна. Оцу ша дина долуш долу вонаш совдевлла диканел, оцу хӀуманца бахьанийна жоьжахати чу кхачахь муьлхха стаг, نسأل الله العفو والعافية, Дала лардойла вай бӀаьрганегӀар туху сахьтана цунна. Цу чу и кхаьччи цкъа аравер волуш ву, делахь цу чохь царна хаварижийн Ӏакъидатехь муха ду? خالد مخلد, даим цкъа а аравер волуш, керста нах царна жоьжахатехь хир ву, Дела цхьаъ веш хиллехь, даккхий къинош хиллехь, боху цхьаболчара. Иза нийса дац. ХӀунда Ӏеламчу наха боху, хӀокхахь хьалха даккхар ву гойту вайн нийса ца хилар. Иза ду вай далил. وللكافرين عذاب مهين. И عذاب مهين бохуш дерг Къуръан чохь цхьанне меттехь вай хьалха ма-аллара деана а дац, иштта долуш сиякъ бен. وللكافرين عذاب مهين. Кафирш хьалха баьхна бен. Оцу тӀехьа да дезаш долу хабар хӀокху хьалха доккхуш ду даимна и хьахочу хенахь. ХӀунда? Дала хоуьйтуш ду-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисашкахь дукха билгал дина, делахь Къуръан чуьра вайн далил деза хӀокху долуш ду-кх. وللكافرين عذاب مهين. Оцу тӀехьа да дезаш долу хабар такъдим йина, такъдиму фаида хӀун ю, царна хас къастадар ду иза билгал доккхуш. للكافرين عذاب مهين. Бусулба волуш Ӏеса хилла, Дела цхьаъ веш Ӏеса хилла чу вахана, فلا يعذب للإهانة. Сийсазвеш Ӏазап хир дац, делахь шен Ӏазап хьегна, للتطهير, и стаг цӀанварна хир ду. Цул тӀаьхьа Дала ара а ваьккхина, Элчано, Ӏалайхиссалам, сахьихь долу хьадисехь ма боху. Цхьаберш дегнашна кхаччалц цӀаро биънар бу. Цхьаберш когаш голаьлла, цхьаберш хьоккхаелла, цхьаберш гӀода юккъал цӀаро дӀалеца, цхьаберш дегнаш доцург цаьрга дӀалаьцнарш хир бу. Дерриг цуьнан къиношка хьаьжжина. Дага тӀе гӀоьртар яц царна цхьанне а ца аьлла, жоьжахати чохь болу Дела цхьаъ. ХӀунда? لا إله إلا الله. И цхьа дош цу чохь хилла де. Дела цхьаъ вар нур хилла цуьнан, Дела цхьаъ вар нур тӀе Дала шен Ӏазап цӀе ца гӀортийта де. ХӀокхахь, вай ма-аллара, وللكافرين عذاب مهين аьлла. Уьш хьалха бахара, оцо гайти вайна. Вай ма-аллара, бусулбачу нахана Дела цхьаъ веш хилла цу чу ваханарг, цуьнан Ӏазап иханатан хир доций, татхӀиран хир доций. Юха. КхидӀа аят. وإذا قيل لهم, ахь цаьрга аьлча, آمنوا بما أنزل الله, АллахӀа доссийна долу хӀокху Къуръанца бакъдехьара аьлла, ахь жуьгташка дӀааьлча, бану Исраилаш. القرآن, Къуръан, وغيره, и Къуръан доцург а. ХӀокхахь Къуръан, Къуръан доцург аьлла, элира Суютис. Цигахь лууш дерг джумхӀурул Ӏуламааш, и Къуръан ду аьлла цигахь дерг. Ахь цаьрга аьлчи: «آمنوا بما أنزل الله», АллахӀа доссийначуьнца иман дилла аьлча, арахь яьхкина цхьаболчара и Къуръан дац цигахь лууш дерг, важа ду, важа ду аьлла дийцина. Делахь джумхӀурш, джумхӀурш муьлш бу? Общий баккхий Ӏеламчу наха барт тайчи, цара аьлларг Къуръан ду цигахь лууш дерг. «آمنوا بما أنزل الله», АллахӀ Дала доссийначуьнца, أي القرآن, Къуръан, وغيره, и доцург а. И доцург хӀун хир ду тӀаккха? И доцург дер ду цаьрга диссийна долуш долу жайнаш. Цаьрга диссийна жайнаш, Таврат, масала. Оцу Таврат чохь пайхамар туьтуш дуьйцуш ма ду. Къуръан бакъде, оцу шайн зайни чохь пайхамар дуьйцуш долу куьцаш бакъде хӀинца. Шаьш бакъдеш ду ма бахьаш, Таврат тхо къобалдина ду, тхо Таврат тӀехь ду бохуш лелаш дуй шу? Делахь шу Таврат чохь ма ду и пайхамар вогӀург хилар, бакъде иза хӀинца. ХӀокху шуьга даийтина Дала Къуръан ма ду, шуьга ма боху Дала Къуръан чохь: «آمنوا بما أنزل الله», АллахӀ Дала шайна тӀедоссийначуьнца иман дилла, аьлча. Цара хӀун олу? «قالوا», цара элира, яъни эццахь болу жуьгташ боху иза: «نؤمن بما أنزل علينا», тхайна доссийначух-м тхо тешаш ма ду. Шайна тӀедоссийначух, أي التوراة, Таврат бакъдеш ду тхо боху цара. أي نؤمن بما أنزل الله. АллахӀа доссийначуьнца иман дилла аьлла шайга пайхамаро аьлча, тхо-м ду Дела доссийначуьнца иман дилла боху цара. Иза кхара бохург хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Къуръанца Дала доссийна хӀара Къуръан ду иман дилла аьлча, вукхара хӀун боху? Тхо-м ду иман диллина цуьнца, Дала доссийначуьнца. Къуръанца ца боху цара. Дала доссийначуьнца, яъни шайга доьссинарг бен доьссина дац ала гӀерташ бу уьш. Тхо-м ду иман диллина Дала доссийначуьнца боху цара. «بما أنزل علينا», тхайга Дала даийтинчуьнца. Иза кхай бохург хӀун ду? Хьо Ӏарбо ву, ахь даийтинарг тхоьга дац, хьоьга хуьлу. Тхоьга волу стаг жуьгти а волуш ван веза, хьо тхоьга и ала. Хьо иштта веа, хьо догахь хӀокху аят хьалха билгал ма дира вай. حسدا, хьагӀ лаьцна, بغيا ма яра цара, тӀехьа бевлла. Дин дуьхьал бевлла бара шадерг хууш. ХӀинца шайга иман дилла хӀара Дала шуьга доссийна ма ду аьлча. «قالوا نؤمن بما أنزل علينا». Тхайна тӀедоссийначуьнца дуьллур ду оха иман. Тхайга доссийначуьнца иман диллина ду боху цара. «ويكفرون», الواو للحال ду хӀокху حالا, яъни. «ويكفرون», керстанал деш хилчу хьолахь, «بما وراءه», цул тӀаьхьа долчуьнца, «أو سواه أو بعده من القرآن», Къуръанал тӀаьхьа долчуьнца. Яъни хӀокху хьайна лууш дерг хӀун ду? Оха тхайна тӀедоссийначуьнца иман дуьллу, элира хӀокхара: «نؤمن بما أنزل علينا». Оха тхайна доссийначуьнца иман дуьллу. Делахь ахь деана долу Къуръанца оха иман ца дуьллу, тхайгахь долчуьнца иман дуьллу боху. «ونستمر على الإيمان بالتوراة». Тхайгахь долчу Таврат тӀехь иман диллина совцуш ду тхо боху цара. Цу чохь долу хьукманца. Делахь оха къобалдийр дац, тхан Тавратца догӀуш дацахь шу Къуръан боху хӀокхара. Тхойга доссийначуьнца иман дуьллу, оха шуьга доссийначуьнца ца дуьллу боху цара. «علينا» боху, тхуна тӀедоссийнарг боху, أي على أنبياء بني إسرائيل боху диций цигахь. Ва Бану Исраил жуьгтех болу шайх веанчу пайхамар, жуьгтех волчу, Бану Исраилх волчу, веана волчу пайхамар ван, цунна тӀедоьссинчуьнца иман дуьллу, цу дехьа хьарбой хилча, уже национализм юхахь гойтуш ма ву уьш. Цуьнца ца дуьллу. И аьлча санна хуьлу тӀаккха, оха хӀокхунца иман дуьллу, ахь бохучунца ца дуьллу боху. ХӀун ду церан? «لو كان من بني إسرائيل لآمنوا». Тхоьх волчу стаге доьссинехь тӀаккха оха дуьллур дара аьлча санна. Бен хӀун дара? АллахӀ шен луъург гӀорш ма вара шен лайшах. АллахӀ Дала шен луъург хоржуш ма вуй шен лайшах. Цигахь Дала шен лууш йолу: «أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده», элира кху лакхара аятехь. Шен лайшах. «عباده» аьлла цигахь йолуш йолу дамир АллахӀе йолуш ма ю, шен лайшах. И дамир е дуьллуш, дамирца АллахӀ цуьнга Ӏибадашка йиллар шарафан. للتشريف. Шен лайш аьлла, АллахӀа базбар ду. Просто алалуш ма дара иза. Дала доссийна долу шена луучунна من العباد лайшха аьлла. АхӀа, лайш аьлла, Ӏад ца беш, من عباده, шен лайшха аьлла. Дала шега бехкинарш, уьш базбархьама. Иза АллахӀа вазво шега вуьллуш, шен пайхамар, шена луург. Иза цигахь шарт дацара Бану Исраилехь хилар. ХӀокхара аьлча санна ду-кх хӀинца, оха иман дуьллу тхайга доссийначу, оха ца дуьллу хьоьга доссийначу. Юха. Къахьа. ويكفرون بما وراءه. Цул тӀаьхьа долчуьнца оха иман ца дуьллу боху. سواه, и доцучуьнца. أو بعده من القرآن. Цул тӀаьхьа деана долу Къуръанца иман ца дуьллу оха, шайга доьссинчул тӀаьхьа деанчуьнца. ХӀокхахьа بما بعده боху, بما وراءه боху. МаьӀна хӀун ду цуьнан? بعده аьлча, хӀокху хӀуманна тӀехьа дерг хуьлу иза, وراءه аьлча, цхьана хӀуманна дехьа дерг ду иза, дуй? И ши цхьана маьӀнехь лелаш ду. وراء аьлча, хьалха ма хуьлу, хуьлу? وراء хьалха дуй? ТӀехьа дерг ду. ТӀехьа дерг дуй? خلفه. بما بعده, яъни وراءه аьлча, بما بعده аьлча, маьӀна цхьаъ ду. А وراء бохуш долу дош леличи, بمعنى خلف ду-кх йогӀу, дуй? وقد تكون بمعنى قدام, хьалха бохучу маьӀне хилаш цунца. Вайн девзаш долу Ӏади дашца وراء боху. ТӀехьа дерг ду. أحيانا Ӏарбойн лугӀатехь догӀу иза хьалха долчу маьӀна. Далил хӀун ду цуьнан? Цхьа девзий шу? وراء бохуш долу хӀума, أمام бохучу маьӀнехь, قدام бохучу маьӀнехь лела цхьана а меттиг юй? Къуръан чохь ду иза. Суратул Кахф чохь. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца Хидр кхетта дӀавахар къисса цхьаболчарна девзаш хир ду иза. И шиъ дӀо хӀурдкеман тӀе а хиъна дӀавоьдучу хенахь хӀурдкема дохадо-кх цо. И хӀурдкема ахь доха хӀунда дина аьллачу хенахь, хьалхара бахьана дара-кх и Мусас ша аьлла долу шартах ца веа хьо. ДӀо тӀехьа цо хьадалочу хенахь, и бахьана дуьйцучу хенахь, ша дохийра и, وأردت أن أعيبها, и хӀурдкеман пӀанаш дохо лиънера шена. Бахьана хӀун дара? وكان وراءهم ملك. Царна тӀехьа паччахь вара и хӀурдкеманаш, диканаш хьадохуш. Оха тӀехьа висина паччахь дӀабоьлхуш хилча, церан дохо дезаш ма дацара. أي كان قدامهم, царна хьалха вара иза, уьш тӀекхача безачохь. Кхетий вай? وكان وراءهم ملك. Царна тӀехьа цхьа паччахь вара, царна тӀехьа. Лар тӀехь долуш долу кема, хӀурдкема шена тӀедеъча, и нахе нуьцкъаш хьадахара цара, цаьргара и хьа ца даккхийта дохийра ша элира Хидрас цигахь. Иза цигахь далийна долуш долу лафз хӀун ду? وكان وراءهم ملك. Царна тӀехьа паччахь вара. Мичахь тӀехьа ма вацара, хӀорш хӀокхахь тӀехьа дӀабоху, догу берда тӀе дӀакхаьчна, хьалха ву и паччахь. Цигахь йолу пачхьалкхехь вара иза. وكان وراءهم ملك боху, это не значит, что тӀехьа паччахь вара. وراءهم, ай хьалха вара и, خلفهم. Вац иза, قدامهم ву, царна хьалха ву паччахь. Иштта хӀокху далилца хаьа вайна, وراء бохуш дерг بمعنى قدام бохучу маьӀнехь леладо. مفهوم كلام؟ Даим ца лела и وراء бохуш дерг тӀехьа бохуш. Наггахь, على ندرة, редко ду, даим лелаш дац, наггахь догӀу иза, и муха догӀу من سياق الكلام хаа дезаш ду. Иза хӀокхахь цара бохург хӀун ду тӀаккха? Оха иман дуьллу тхайга доссийначуьнца, ويكفرون بما وراءه, керстанал до, тӀехьа долчу, до хьалхалернаш ца боху цо, тӀедогӀуш долчуьнца, яъни шайх доцуш хьадеана Къуръан ма ду иза, بما وراءهم, яъни церан кутубаш дехьа дерг ду иза. Кхетий вайна وراء цигахь хӀунда аьлла? А цуьнан прямой маьӀна даьккхина, Рачковский чу гӀерта дара цунна. Цара до хьалхалера инжилашца иман ца дуьллу аьлча, ца дарий? Цундела маьӀна перевод ечу хенахь маьӀнаш царна дала дезаш хуьлу. Прямой маьӀна даьккхича наггахь кхетам цунах ца боху дера. Ца боху, хӀинца хӀокхахь وراءهم ма далийна Дала. Цо догахь аьлларг вай тӀаккха прямой маьӀна даьккхича хӀун хир дара? قالوا نؤمن بما أنزل علينا, оха иман дуьллу тхайна тӀедоссийначуьнца, ويكفرون بما وراءه, цул тӀехьа долчуьнца керстанал до. Яъни шайга доссийначуьнца иман диллина, цул тӀехьа дерг, оцу доссийначул тӀехьа дерг цара керстанал дахь, тӀаккха юха уьш бакъдина ма ца хуьлу шайн жайна. Цул хьалхара дерш бану Исраилшка ма деанера кутубаш. Хьалха, масала, Инжил бакъди, Таврат бакъ ца дина ца хилар, وراء хилахьара. ТӀедогӀуш долчу хӀуманна дуьхьал долчун маьӀна дуй вай муха кхийтти цунах? Кхечанхьа Дала: وكان وراءهم ملك, أي قدامهم, царна хьалха вара. Оцу кепара хӀокхахь وراءهم боху, оха иман дуьллу боху жуьгташа шайн Таврат царна, делахь керстанал до шаьш тӀедогӀучуьнца. Яъни وراءهم боху, яъни ахь хьадеанчуьнца. Цул тӀаьхьа шайга доьссинчул тӀаьхьа кхечу къомах волчо хьадеанарг, всё, и тӀе ца лору шаьш аьлла. Юха: وهو الحق, бакъдерг ду иза, وهو الحق, ай хьал ду хӀара, яъни وهو الحق хилча хьолахь, مصدقا бакъдеш хилча хьолахь, حال ثابتة مؤكدة ду, чӀагӀдеш хьал. وهو الحق, бакъдерг ду иза, Дала хӀинца доссийна долу Къуръан. مصدقا, юха хьал бакъдеш хилча хьолахь, тӀечӀагӀдеш юха хьал деа. لما معهم, цаьрца цхьаьна долчуьнца, яъни цаьргахь долуш долу жайнашца, и чохь ма-хиллара шайн асле долуш долу Таврат, Инжил хийцинарг доцуш. Цу чохь долчуьнца и тӀечӀагӀдеш деана ду, مصدقا аьлла. ХӀокхахь далийна долуш долу хьал ثابتة долуш, مؤكدة, чӀагӀдеш далийна хьал ду. وهو الحق لما معهم аьлчи ма хилари къамел. Яъни, калам муфид хуьлу цигахь, хуьлий? Цаьргахь долчуьнца бакъдеш дерг ду хӀара, الحق цигахь маърифат ма деаний, алиф лам маърифат тӀе долуш. Цигахь وهو الحق ду иза, مصدقا аьлла хьал хӀунда далийна шолгӀа цигахь, مصدقا. Кхин а чӀогӀа чӀагӀдеш, таъкид деш далийна. مصدقا бакъ а деш, لما معهم, цаьрца цхьаьна дерг. قل لهم. ДӀаала цаьрга, боху Дала. قل لهم, ахь цаьрга дӀаала. فلم تقتلون, аша тӀаккха хӀунда, قتلتم, аша хӀунда байира нах, أنبياء الله من قبل, хьалха пайхамарш? Аша пайхамарш хӀунда байина хьалха? وهو الحق مصدقا لما معهم، فلم تقتلون أنبياء الله؟ قل, ахь цаьрга дӀаала. Шаьш тӀехь жайни тӀехь хилча, цара ма баха: نؤمن بما أنزل علينا, элира жуьгташа. Тхайна тӀедоьссинчуьнца иман дуьллу. Иман дуьллуш ду шу, ду. ТӀаккха дӀаала цаьрга, боху Дала: فلم تقتلون أنبياء الله؟ ТӀаккха Делан пайхамарш аша хӀунда бойу? إن كنتم مؤمنين, шаьш иман диллина делахь. ХӀинца хӀокхахь: فلم قتلوا أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين, ма ца боху Дала. قل فلم تقتلون аьлла, мудариъ ма далийна Дала цигахь. Аша хӀунда бойу аша пайхамарш? Царна байа кхин пайхамарш ма бац цигахь, цхьа Мухьаммад бен. И пайхамар тӀаьххьара верг ма ву. Хьалха вай дӀадаханчу дарсехь дийцира, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀовш тасар. ХӀинца уьш кийча хилар гойту боху цхьаболу Ӏеламчу наха хӀокхахь. ХӀокху من قبل аьлла, хӀинца хӀокхо хьан ма далийний: فلم تقتلون أنبياء الله من قبل, хьалха хӀунда байина аша? ХӀокхара байина бу уьш, хӀокху Ӏаш болу жуьгташ. ХӀокхахь пайхамарца къамел деш болу жуьгташ байина ма бац хьалхалера пайхамарш. ХӀунда Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь болуш болу жуьгтий, Мухьаммадний цул хьалхара хилла волу Ӏийсаний юккъахь 600 шо герга хан ма яхара, яхарий? Оццул хан, 600 шо герга йолуш йолу хан, оццул хан йолуш цхьа а хир ма вац царна юкъахь. Вуй? إذن فلم تقتلون. Аша хӀунда бойу хӀокхаьрга баха эцна болчаьрга? И цаьрга хӀунда аьлла? من قبل олуш, хьалха, как будто догахь пайхамарш байинарш хӀорш болуш санна. Пайда хӀун ю цигахь? Ша аслан лугӀат до, من قبل боху хьадогӀур долуш хилча, قتلوا мадингахь да дезаш ма дарий, قبل хилча. ХӀорш ша а ца хилча уьш. إذن хӀорш ша «فلم تقتلون», аша хӀунда бой аьлча, вукхеран къин деха бахийтина хӀорш Дала, цара динарг хӀокхара бакъдар бахьана долуш. Кхетий вай? Шайга и пайхамарш болчу заман чохь хӀорш хиллехьарий, и пайхамарш бойуш декъахь хир берш бара хӀорш, кхайра харцо гуш ю АллахӀа. И пайхамарша хьалха уьш бойучу хенахь, церан декъахь хир бара уьш. Делахь хӀинца шайн дайша и пайхамарш байина аьлла дохко бевлла а боцуш, оцу шайн дай боьхучу манхӀаж тӀехь бу хӀорш хӀинца хӀокхахь болу жуьгтий. Цундела Дала: «فلم تقتلون أنبياء الله من قبل». Хьалха хилла болу пайхамарш аша хӀунда байина? ХӀорш церан къин деха бахийта. ХӀорш реза болу дела, церан дайша лелийна долчу пайхамарш байар бану Исраилаш. Иза хӀокху хьоло хоуьйту, адам керста я боьха долчу хӀуманна, я нийсо йоцуш долу цхьа харцонна, оцу харцонна реза а хилла, дагца а дуьхьал воцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла шайна харцо гӀо деггича, куьйгаца хуьйтийла цо. Куьг маьӀна хӀунда аьлла, куьг дерг мила ву, хӀума хийца куьг долуш ву. Ницкъ берг ву хӀуй? Карахь урхалла дерг, власть дерг, чохь фитан ца далийта, бахьанаш девзаш, хӀума карахь дерг ву иза. Куьйгаца хуьйцийла цо аьлла. Уьш бацахь, шолгӀаниг хӀунда аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам? Маттаца хуьйцийла. Куьг дӀадалахь. Цигахь управление бусулба яцахь, бусулбачу наха куьйгалла деш дацахь, и куьг лелош управленехь коьртехь бусулба нах болуш, делахь цара и дин лелош дацахь, маттаца дӀадаккхийла аьлла, Ӏелимчу наха дӀаалийла иза, саца ца деш. Ӏелимчу нехан тӀом хӀун бу? Маттаца дӀаала, харцонна дуьхьал хила, ай, хӀара харц тӀора нийса дацара хӀума, хӀара иштта дан дезаш дацара аьлла, дӀаалар. ТӀаккха Ӏавамашка ду кхоалгӀаниг. И дӀа а олуш шайна дацахь, Ӏелимчу нахера хезаш даций вайн дика хӀума? Яъни, дика хӀума бохург ду аса, вон долчу хӀуманна инкарло еш, Ӏелимчу наха ца хазахь, шайн дегнаш чохь ма дезийла шуна иза. Иза уггар лахара ийман ду аьлла. И лахара ийман ду аьлла билгал хӀунда дина? Дегнаш чохь ца дезар Ӏавамашка диллина ма ду иза. Куьг дац цуьнгахь, цхьа а власть яц, я Ӏелам стаг вац. Но гӀо дуй хаьа цунна наха лелош. Шен даг чохь ца дезаш ву иза, царна тӀаьхье хӀоьттина вац и. И дезаш вац и, цаьрга тевжина вац и, и хӀума поддерживать деш вац и, я маттаца, я куьйгаца, я цаьрца охьа а хиъна хӀума леладарца, я оцу хӀуманна тӀехь сутур беш, оцу хӀуманна тӀехь накъосталла деш вац и, ца дезар шен даг чохь инкарло а йина, оцу хӀуманна юкъа хьакхалуш вац иза. Иза أضعف الإيمان ду иза. Иза дацахь, тӀаккха хӀун хуьлу царна? فلم تقتلون أنبياء الله من قبل؟ Аша хьалха пайхамарш хӀунда байира? ХӀокхара байина ма бац уьш. ХӀорш просто реза бу оцу хьолан. И пайхамарш цара байарна шайн дайша. Цунна тӀетевжина бу уьш. АллахӀа церан къа хӀокхаьрца деана. Иза Ӏазап Дала доссочу хенахь, тӀаккха дикий вой ца къесто ца вой. Нийяташ тӀехь гӀатто, дика хилла дика, вон хилла вон ду. Амма Ӏазап хьакхалуш дика чух массара а хьакхалой, хӀунда хӀара цаьрга тевжина Ӏийний дела, цунна мегний дела, боьха дерг, инкарло ца йиний дела цо. Ша и ца лелийнехь, дагца йина инкарло ян езаш вара иза. Ӏилма шегахь далахь, маттаца ян езаш вара иза. Куьг шегахь далахь, куьйгаца ян езаш вара иза. Куьйгаца ца йинехь, маттаца ца йинехь, дагца ца йинехь. ХӀорш шайн дайша дина долчу хӀуманна тӀе а тевжина, вай ма-аллара, хӀара аят Бану Исраилаш хьокъехь доьссина ду. Ӏумарул Хаттабас ма-аллара, вай и хӀума лело даьлча, хӀорш образцаш ю Дала хьаелла. Хьовсал, хӀара лелийна цара, царна тӀехь Дала хӀун аьлла? لعنة الله على الكافرين. ХӀара лелийна цара, فلم تقتلون أنبياء الله, мудариъца ма даьлла, хӀокхара уьш байча санна. Иза хӀокхахь долуш долу хьолан санна, зуламан, фитнан, боьха долчун хьо реза а хилла, мегаш дара хӀара аьлла. Реза а волуш, вист ца хуьлуш. Хьайн вист хила, Ӏилма дара, хьайн вист ца хила, хьайн даг чохь ца деза йиш йолуш, хьайн даг чохь дуьхьал ваьлла вац хьо цунна. Иза хьан хуьлу цунна тӀехь? И церан къен декъа вуьйла иза. Цо и деш дацахь, реза хилар бахьана долуш. ХӀокхахь цаьрга ма боху Дала: فلم تقتلون أنبياء الله من قبل. Я доккха хӀума ду, адамий. Ахь пайхамар хӀунда вийна ала? Ахь хӀунда вийна пайхамар аьлча, хӀокху стагана инзаре адам дер, простой адам дер доккха ду Далла герга. АллахӀа ваийтина волу пайхамар хӀунда вийна аьлла бехк баккхар кхин доккха дац и стаге. Цо вийна ма вац иза, хӀокхахь Ӏаш болу жуьгташ. Церан дайша байина пайхамарш. ХӀорш шайн дайша байина болчу пайхамаршна реза а болуш, и нахе дӀа а дуьйцуш, самукъа а долуш, цунах шайн дин лаьцна Ӏаш бу хӀорш. Шаьш кхин тӀе аша иман дилла Дала доссийначуьнца аьлча: آمنوا نؤمن بما أنزل علينا, тхайна доссийначуьнца иман диллина ду тхо. Делахь тӀаккха: فلم تقتلون أنبياء الله من قبل؟ Хьалха тӀаккха пайхамарш хӀунда баьхна, хӀара хӀунда ду хӀинца далийна? Эцу къамелах лууш дерг кхийти вай цхьаъ. Ну хӀара хӀунда аьлла, ас нах кхета дезаш ду вай иза. Шу аша бохуш долу Таврат тӀехь цуьнан хьукманца хилчи, аша пайхамарш хӀунда бойу? Цу чохь шуьга пайхамарш бойу аьлла яздина ду цхьа. Церан Таврат чохь яздина ма дара цаьрга, цхьа а ма ве аьлла. Дарий, церан Инжил чохь яздина ма дара, тахана керстанаха хьан ма олу. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан маттехула шайга аьлла ду, заповедь ма ю церан, не убивай, не будешь убиенным, бохуш. Ӏаш бац уьш? А ша дийнахь, буса нах бойуш бу уьш, буй? А долу папа римский хьалха священный инквизици йолчу дуьххьара бусулбачу нахана дуьхьал Къудус хьадаккхаш, первый крестовый поход йолуш. Хьагулбина нах, и шайн первый эца заповедь не убивай бохуш ду. Ӏийса дош дарий, нах ма бай. لا تقتلوا, аьлла ма ду массо а кутабаш чохь цаьрга, адамаш ма дай, харцонца. И хӀокху хьавеана волчу папано хӀун динера историяхь дуьйцуш вайна хууш ма дуй массарна. Хьагулбина шен насараш, христианаш. ХӀинца кхо дӀо тӀе а летта, Къудусехь тӀом бан беза нах бойуш аьлчи, адамо эр ма дарий, вай заповедь мага ма ца до вайна, не убивай ма до тӀаьхьа. Господь нам завещал: не убивай христиан. ТӀехьа христианаш тӀетоьхна. А цо хӀун дина царна тӀехь? А, Дала тӀаккха шайга христианаш ма бай аьлла. НеӀ хьан ма йиллина цо? ТӀаккха кхидӀа вуьйш шайга тӀе вахийта бах цо. ХӀунда христианаш ма бай аьлла дара вай. Ай христианаш цхьанхьа къайдина ма дацара цаьрга. Церан заповедаш тӀехь дан ма дацара уьш. Уьш даимна хӀилланаш деш, мекарлонаш еш, шайн дин шайн луъучу агӀор хуьйцуш бу. Ма хийца, адамаш ма дай аьлла шайга йолуш йолу заповедь, крестовый поход де дагадеъчи, чано шена яа дагадеъча, кӀорни ченал хьакхийна бу вай, нохчий олуш кица ду. ХӀунда олуш ду? Цхьа хӀун ю ца хаьа, цунах бехчалла гича, кхин хӀума ю моьттуш шена яархьама, атта дан. А вуьшта цо искренне йиъчи, шен ча хиларх дӀаер яри бу маьӀна ду цуьнан. Шен хьолехь ша ца йисархьама, ша хӀун ю ца хуугина йиъна, шена хӀун ю ца хаари ала, шена бехказло бан. И санна адамо бехказло ма лохий, оцу кепара хӀокхо не убивай бохуш долу хӀуманна адам тӀаьхьахӀуттур дацара цунна къам, тӀом бан гӀур бацара Къудусе. Земля обетованная, цига баха безаш хӀума бара уьш, Къудус хьадаккха боьлхуш уьш. Цига уьш боьлхучу хенахь царна неӀ хьаелла везаш вара иза уьш цига бахийта. Вайга аьлла шуна, не убивай христиан аьлла. А гроб Христова вай цигахь ю, вай тӀелата деза аьлла адам гӀатта а дина, цо дина гудар тӀехьа цхьа дош тоьхна, иза байа мегаш доцуш, Ӏамман, Ӏавамман хьадеана долуш долу, Ӏам йолуш йолу правила, бакъо, адамаш ма дай аьлла ду. Цо къайда дира цигахь тӀехьа уьш, христианаш тӀе а тоьхна, не убивай христиан, иза христиан ца вича хьуна, кхидӀа вайга шайга тӀе вайта мегаш ду. КхидӀа шен хьехам дӀабохча дӀабоьду цунна, о, дечигаш, хӀозанаш, шодмаш эца. Хьан чу гӀаттабелла, шайн жоьжахати дӀабахар дукхахберш. Царах иман диллинарг оцу. Ткъа иман диллинарг чӀогӀа кӀезиг вара. Иза хӀокхахьа Дала цаьрга бехк боккхуш хӀунда боху? Оха тхайна тӀе доссийначуьнца иман дуьллу, ахь доссийначуьнца ца дуьллу аьлча, ахьа алал цара: «فلم تقتلون أنبياء الله من قبل؟» ТӀаккха хьалха пайхамарш хӀунда байина аша? Яъни, шу шайн жайно бохург деш хилча, цу жайни чохь адамаш ма дай аьлла ма дара. Пайхамарш байна дуьйцучохь дац. Аша пайхамарш ма байна. Шаьш бохург деш шу шайга доссийначух тешаш хилча, аша бойур бацара пайхамарш. Иза тешаш дац шу боху маьӀна. Шу шайга доссийначух тешаш дац шу. Шайга пайхамарш Мусас деана Тавратах, Ӏийсас деана Инжилах шу тешаш дац боху Дала. Хьуджат дуй царна дуьхьал дохуш. Цара боху хӀума, тхо тхайга доссийначух теша, цул тӀаьхьа долчух ахь деанчух ца теша аьлча. Шу тешаш ду шайн жайни чу долуш ду. Хьан гайтара шайн жайни чохь адамаш ма дай аьлла дуй? Дан ма ду церан заповедь. ХӀокхахь адамаш ма дай аьлла ма ду? Дуй, ду. «فلم تقتلون أنبياء الله؟» ТӀаккха аша хӀунда бойу пайхамарш? Яъни шу реза хӀунда ду пайхамарш байарна? ХӀинца а пайхамарш бойур болуш хӀунда дара шу? Пайхамарна дӀовш хӀунда тесира цара? Иза оцу къин декъахь бу уьш даимна. Тахана пайхамар шайна юкъахь цхьаъ хьавеача, и вуьйр волуш оцу хьолехь бу уьш тахана болу жуьгтий. Хьалха хилларш бу, пайхамар заманахь берш ву, Ӏалайхиссалам, цул хьалха бу. Иштта багарбеш, охьабаллаш болуш бу. «قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين». Шу хилча тӀаккха ийман диллина. Шу, яъни, ийман боху, шайн Тавратца ийман диллина шу хилча, аша хӀунда байара уьш? «وقد نهيتم فيها», шуьга нахью ма динера, «عن قتلهم», уьш байар. И пайхамарш ма байа аьлла, Нахью дина ма бара уьш. والخطاب, кхузахь йолу хитаб, للموجودين في زمن نبينا صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамар заман чохь болуш болу жуьгтий, цаьрга дина хитаб ду хӀара. بما فعل آباؤهم, церан дайша дина долчу хӀуманца, لرضاهم به, шайн дайша динчунна хӀорш реза хилар. Мудариъ далийна алаьцна ву. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь болуш болу жуьгташка аьлла ду. ولقد جاءكم موسى, боху кхидӀа Дала, шуьга Муса ма веара, بالبينات, билгалонашца. أي بالمعجزات, муӀжизаташ дохьуш ма веара шуна юкъе Муса, كالعصا, Ӏасане тера, واليد, куьйге тера, وفلق البحر, хӀорд бекъаре тера, ثم اتخذتم العجل. Цул тӀаьхьа эса шайна дела вина ма лецира аша, إلها, дела вина, من بعده, цул тӀаьхьа. Яъни, и хӀуманаш шайга да а дохкуьйтуш, оцу муӀжизаташца, билгалонашца, оццул даккхий хӀуманашца шайга веана Муса а волуш, цуьнца цхьаьна вахьа а хуьйшуш, цо беш хьехам болуш, шайн пайхамарца Ӏашшехь, церан дай бу уьш буьйцуш. Шайна юккъехь и волушехь, и муӀжизаташ шайна гушшехь, ثم اتخذتم العجل من بعده. И ша долчу хӀуманна и шайна ган а гина, теша а тешна цунах. Цул тӀаьхьа эсанах дела ма лецира аша. أي بعد ذهابه, и дӀаваханчул тӀаьхьа, إلى الميقات, хене, яъни хан яккха. وأنتم, шаьш хиллачу хьолахь, ظالمون, зуламхой, باتخاذه, и эса лацарца. ХӀинца хӀокхахь долуш долу дийцар: ولقد جاءكم موسى بالبينات. Шуьга Муса пайхамар веанера билггал долчу тамашийна белхашца, аяташца, муӀжизаташца. كالعصا, Ӏасане тера цуьнан буйнахь хилла. И хӀун Ӏаса ю? Иза вайн кхечу Къуръан чохь дуккха, уггар дукха Къуръан чохь вийцина пайхамар мила ву цӀарца? Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар дукха Къуръан чохь цӀе йоккхуш хьахийна волу пайхамар Муса пайхамар ву Къуръан чохь, Ӏалайхиссалату вассалам. И Муса кхечу дийцаршкахь, кхечу меттехь тӀекхетар ду вай цунна. И Ӏаса хӀунда яьлла цуьнан муӀжизаташха, Суютис, Джалалуддин Суюти, рахьимахуллах. Ӏаса цуьнан муӀжизатех ма дарий, и хӀун Ӏаса яра? Иза хӀокху ФирӀавнах вада а ведда, къибтӀе вен а вийна, кхарах вада а ведда, кхара ша хьалацам верна кхеравелла, хӀижрат дина дӀавахана волуш. Цо, хьалха тафсиршкахь ма-хиллара, ШуӀайб пайхамар, Ӏалайхиссалам, йоӀ ялийна, 10 шарахь уьстагӀий дажор ду аьлла шартаца. Цигахь и уьстагӀий дажош лелачу хенахь, цхьанхьа цӀе го шена, и ша цигара йовхо я цӀе йохьуш, я хабар дохьуш вогӀур ву ша аьлла, лам чохь. И цига ваханчу хенахь Дала къамел дира Мусаца. وكلم الله موسى تكليما. Дала дарх къамел дира Мусаца. ما تلك بيمينك يا موسى. Къуръан чу аят ма. وما تلك بيمينك يا موسى. Карахь хӀун ю, я Муса? СубхьаналлахӀ, АллахӀ хууш ма ву цунна карахь хӀун ю. Муса мила ву, и муха веана хууш ма ву. Кхуьнга хьадийцийла бохуш ду иза. АллахӀ Дала къамел дина цунна. Юкъахь васита йоцуш, Жабраил малик доцуш, ша Дала къамел дина. Калимуллахь Муса ву иза. عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وما تلك بيمينك يا موسى. И хӀун ю хьан карахь, хьан аьтту буйнахь, я Муса, Ӏасана тӀетевжина аьтту хьала, цецваьлла къамел дича Дала. Дала шеца деш дерг къамел дуй хиъча Мусас: إنه عصاي أتوكأ عليها. ХӀара сан Ӏаса ю-кх, со цуьнан тӀетевжаш. Яъни, къамел дукха дара адамо цхьаьнца. Диалог, беседа, адамаца ваххийта деш долу къамел. Ахь къамел стагца дукха дара, цхьаверг балтун волуш къамел деш хуьлу, пайда боцуш. А пайдане долуш долу къамел шиъ дечу хенахь, ахь стагца дукха къамел дара, и стаг хьуна дукха везар билгало гойту ца гойту? Иза Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, балагӀатехь, ахь къамел говза деш хаза дара стаге, и стаг хьайна дукха везар гучудоккхуш хуьлуш. Иза хӀокхахь Мусас АллахӀца йолу шен уьйр безамаш сов болуш волу, Дала хӀинца пайхамар веш ма вуй цунах. Хьо пайхамар вина ша вохуьйтуш ву хьуна, ФирӀавн волчу, إنه طغى, тӀехваьлла Дала цунна дуьххьара тӀевеача кхечу аятехь муха ду? اخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى. ТӀува олучу езачу меттехь ву хьо, мачаш дӀаяха хьайн, я Муса, аьлла, Дала омра ма дира цунна. Мачаш дӀаяхна, когаш хьуьйр вера иза. ТӀува олучу меттехь ву хьо, я Муса. Хьо ваха веза хӀинца ФирӀавн волчу хьехам бан, إنه طغى, тӀехваьлла иза хӀокху лаьтта тӀехь. Ша хьо а, хьан ваша ХӀарун а вохуьйтур ву цига. وقولا له قولا لينا, кӀеда хаза къамел де цуьнга. АллахӀ Дала шен Муса хьакхайкхина цига. Цигахь иза езачу меттехь вадил мукъаддас ТӀува, еза хир йолчу меттехь ТӀува олучу вадехь вара иза. Цигахь Дала хатта ма хаьттира цуьнга карахь йолу Ӏасанах лаьцна. ХӀун ю хьан Ӏаса? Карахь ерг хӀун ю хьан? Шен Ӏаса ю-кх, я АллахӀ, аьлла, Ӏад тайчахь волуш ма варий? إنه عصاي أتوكأ عليها. Цу тӀе тевжаш йолу Ӏаса ю. وأهش بها على غنمي, сайн уьстагӀий йоьхку ас кхуьнца. ХӀинца кхин хӀун а къамел дахдан ма лаьа цунна. УьстагӀий йоьхку ас кхуьнца, кхин хӀун дийр дара? ولي فيه مآرب أخرى. Кхин цхьацца белхаш ду-кх сан кхуьнца. Къамел дахдан лиъна цунна Делаца. Сиха чекх ца дала шен АллахӀца деш долу деза къамел. Ӏаса ю-кх сан карахь ерг ца боху цо. إنه عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيه مآرب أخرى. Шен кхин цхьацца пайданаш ду кхуьнгахь. Охьакхосса хьайн карара Ӏаса. Охьакхоьссира цо. وهي حية تسعى. Лелаш текхарг хилира цунах. Билггал болу, лелаш болу текхарг хилира цунах. Сихьра а доцуш. Иза хӀокху ФирӀавна юха хьехам бан хьавеанчу хенахь, къисса деха ду иза Къуръан чу. Бес-бесара меттигашкахь доцца-доцца дуьйцуш дийцина, тафсирашкахь даккхий деш дийцина, шех лаьцна жайнаш ду церан язйина. Кхуза хьавеана къовсалучу хенахь, берриг сахьарш схьагулбина, ФирӀавна, Делан неӀалт хуьлда. Муса, Ӏалайхиссалам, цуьнца шен къовсавеллачу хенахь, цигахь Ӏаса цо охьа а кхоьссина, Дела цхьаъ хилар белгало шен тавхьид дӀа а дийцина, хьайн Дела цхьаъ хилар хьо бакъдерг гучудаккха дезаш ву, ФирӀавн Дела хилар гучудаккха дезаш хӀара магаш бу буй, чародейш, хьагулбелла берриге сахьарш, колдунаш. ХӀоккхахь къовсабелла болу, кхаьршина белла болу тӀом Муса ву, ХӀарун санна вахана. ХӀарун ваийта шеца ма элира цо. Я АллахӀ, шеца ваийтахьа шен ваша ХӀарун. Маттана шел говза вара-кх иза. Къамел чӀогӀа говза долуш хилла ХӀарун, Ӏалайхимассалам. Иза хӀара шиъ цигахь къовсавала хьавеана ву, ХӀарун тӀехьа ву, хьуджат хӀотто дезаш хӀинца Муса расулун элча ву. Хьаваьхкина сахьарш бу уьш, дуккха а бу. Цара ФирӀавн Дела хилар толо гӀерташ бу уьш. Церан далилаш хӀун ду? Бозбуунчаллаш гайтар ду, фокусаш лелош ву уьш, Дела ван нах цецбахар. АллахӀа омра дира цуьнга: «Охьакхосса хьайн карара Ӏаса». Цо охьакхоьссира и Ӏаса, فهي حية تسعى, лелаш болу текхарг хилира цунах. Баккъал болуш болу боккха текхарг. Цхьацца тафсирашкахь инзаре боккха текхарг хилла аьлла ду иза. И боккха текхарг вай заманахь хӀун хир яра, масала? Анаконда хир яра, хир яра. И санна болу боккха текхарг гича Ӏадор ма ду адамаш. Царна сахьаршна фокусаш лелош болуш болу колдунаш. Вуно дика хаьа и сихьр доцург. Цара массара а иман диллира оцу сахьарша. Доьхнарг хӀун хилира цигахь? ФирӀавн хилира, ФирӀавн Дела ца хилар, и адам хилар, и хӀума йоцург хилар, кхин болу смертный нах санна стаг хилар. Гучуделира, хӀара Ӏаса бахьана долуш, Дала муӀжизат гайтира царна, оцу сахьарша, церан дерриге сихьр гӀорасиздира Муса Ӏасано, охьатесна. АллахӀ Дала делла, хьайн хьо бакъ хилар, АллахӀ хилар хӀокху нахана дӀагайтахь, цхьана билгалонца аьлча, Ӏаса яра цуьнан билгало. ХӀоккхахь СуютӀис хьан ма далийра, Муса веара, муӀжизатца, كالعصا, эцу Ӏасане терра хӀинца. Хи кхойна, хӀо Ӏаса яра иза, муӀжизат. واليد, куьйге терра. АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун элира цуьнга? И Ӏаса ю хьуна царна ахь муӀжизат дӀагайта дезаш ву. Хьайн чуьра чета дилла хьайн, чета дахийтира, تخرج بيضاء للناظرين. Хьоьжучарна кӀай долуш арадоккхур ду ахь иза. Яъни, чета дилла хьайн куьг аьлла Дала омра дира цуьнга, цо ши коч хьала а бина чета дахийтира. АллахӀа и чета ца диллича а, цуьнан куьг шена лиъча кӀай далур долуш ма вара. من غير سوء, цуьнгахь цхьа а вон доцуш, кӀай долуш нах хьовсуш болчарна. Цо четар хьаладаьккхинчу хенахь, обычно шен дегӀан чӀурах тера доцуш кӀай куьг хилира цуьнан. КхидӀа иштта хилла ма ду Мусан куьг. ТӀера нур гӀуьттуш, боданехь араваьлча серло луш, шура кӀай долуш. И куьг дукха тамашийна долуш цуьнан, тӀера нур хуьлуш, дийнахь, буса нахана ган гуш, цкъа а адамийн Ӏадий куьг дац иза. Обычно Ӏадий куьг дац иза. Цу дила хьайн куьг чета, تخرج بيضاء, кӀай долуш арадоккхур ду ахь иза аьлла. Ло санна, жемчуг санна, шура кӀай долуш. ДегӀан меженах тера долуш, яъни меженах бохург ду, меже шен куьг, меже хилар куьйгах тера ду иза, чкъуран бос. Шура кӀай болуш, тӀера нур гӀуьттуш. Иза ю билгало, хӀунда аьлча сахьиршна хаьа иза, бозбуунчалло иза куьг кӀайдина веана хӀинца. Я цо ваьхьа кхоьссина йолу хьаска хилла волу текхар бозбуунчалла доций. Лаца а лоцуш, стаг вур волуш, зе дийр долуш болу текхарг буй. Иза АллахӀера де дуй хаьа, царна и бозбуунчалла дохо Дала даьккхина муӀжизат ду иза Мусан, Ӏалайхиссалам. Цуьнан Ӏаса, цуьнан куьг а. وفلق البحر, хӀорд бекъаре тера хӀара кхин событие. Мисрера дӀабоьлхучу Дала хӀорд бекъа а беш, 12 дакъа а дина долу хьалха дийцира вай. ХӀора тайпана шен-шен хи молуш, оцу 12 декъах чекхбевлла уьш. Боккха хир болуш болу море бекъа а бекъна Дала 12 декъе, лаьмнаш санна даккхий пенаш дина дӀа а хӀиттина, чугӀур лела аквариум чохь санна чӀерий гуш царна. Дехьа-сехьа и цара хьалагӀиттина лаьмнаш санна даккхий хӀордан тулгӀенаш Дала хьала а гӀиттина, чугӀур даккхий чӀерий юккъе улле дӀалелаш гуш долуш. ХӀара хи царна тӀе а ца догӀуш. Цул чекх ма бевлла уьш. И шадолу хӀума шайна гиначул тӀаьхьа а боху Дала: «لقد جاءكم موسى بالبينات». Оцу Дала долу билгалонашца хӀокху массо а эццахь цуьнца мел болуш болу жуьгташна гуш ма ду, Ӏаса гина ю царна массарна, цуьнан куьг гина ду царна, и хӀорд бекъар гина царна, ша мел долу муӀжизаташ ган а гина, хӀокхо дерг ца дагардичи. «ثم اتخذتم العجل». Цул тӀаьхьа эса ма лецира аша Деле вина. И дийцар девзаш дуй шуна? Уьш оцу гӀайрен, оцу ФирӀавнах хьалха а бевллаш, уьш дӀабоьлхучу хенахь, хӀара Муса-пайхамар Дала и Товрат доссо цуьнга ТӀур-Сайнаъе хьалакхайкхина. Цигахь 40 дийнахь Ӏийра Муса, Ӏалайхиссалам. Цигахь 40 дийнахь ша Ӏачу хенахь, Муса дӀа а вахийтина къоман юкъара 40 ден. Кхузахь висина волуш волу Самири олуш волчу мунафикъо Муса динехь. Оцу мунафикъо Жабраил-малик охьадоьссина йолу асар шена гича, Къуръан чу аят ма ду: «ما خطبك يا سامري؟» Я Самири, ахь лелориг хӀун ду аьлча шега Мусас? И шен тӀедоьссина, деана долуш долу Жабраил-малик, яъни, хӀокху тафсирехь Жалалайн тӀехь хьадала ду иза. Муса-пайхамар АллахӀ Дала ФирӀавнега чохь кхиавайтира. Муса-пайхамар АллахӀ Дала ФирӀавне чохь кхиийна. Самирия нанас лазлелча некъа тӀаьхьавина, дӀакхоьссина хилла гӀумаршка. Дала зе ца вуьтуш, и бер ду-кх аьлла, цунна Ӏуналла деш, ризкъ латтош волу АллахӀ Жабраил цунна тӀе а доссош. И бер дакхош нанас шура муха яьлла, оцу кепара пӀелг баош, цуьнца чӀагӀдаллалц кхиийна аьлла, Жабраил тӀе а доссош. Цхьа дийцарш догӀу тӀехь. Валлаху аӀлам, уьш сахьихь риваят. ХӀокху тӀехь олу цо Жалалайнца. Жабраилс кхиийна валахь, иӀтикъад хийцаелча Муса, ФирӀавн чохь кхиийна волу Муса Дала пайхамар вира, нифакъ даг чохь долуш волу Самирия, цунах мунафикъ хилира, Жабраил тӀедисаш хилча. Юха эццахь Самирис ма олу, Самири кхин волу, оцу Бану Исраилехь кхин волу стаг санна стаг ма вара иза. Делахь и Жабраил массарна гуш ма дац и тӀедогӀуш. И доьссина йолчу ларах, охьадоьссинчу метте ларах латта хьа а эцна цо. ЦӀе латийна йоккха массаьрга шайн дешешна тӀе а гулдайтина, дашо эсий а доьттина, золотой телец ду кху хӀинца дуьйцуш, массара жуьгташ. И золотой телёнок, цуьнан бага кхоьссира ша ма аьллий, цу Къуръан аятехь ду. Цуьнан бага и латта хьа а эцна чу кхоьссира ша, баккъал долу эсий а хилла. ЦӀуьнгаш кхуьйсуш, бӀа, Ӏеха а Ӏеха, дедда и эса, эчгах долу. Церан ийман баккъал ду дац хьахийта. Делан къудратца бай цхьа а хӀума лелаш ма яц и. Уьш хӀун декхар болуш бара оццул муӀжизат шайна хилча, ла илаха иллаллах ала дезаш бараш барий? АллахӀ бакъ ву оха, хӀара хӀума бакъ ца йо оха ала дезаш бараш. АхӀа. Цара эса дада ма дедда, хӀара ву вай. «ХӀаза илахӀукум ва илахӀу Муса», ма элира Самирис. ХӀара шу, оцу вахана лелаш волу Муса Дела хӀара ву шуна аьлла. СубхьаналлахӀ. Сужуд деш, ламазаш дан буьйлабелира. Цхьаболчара бакъ дира иза, цхьаболчара тӀе ца лецира иза. Лави олуш долчу тайпано, 12 тайпа ма дара уьш. Иза Лави бохуш долчу тайпанах цхьаммо ца дира Ӏесана Ӏибадат. Муха дисина 11 тайпана массара а Ӏибадат дира оцу Ӏесана. 40 дийнахь. Ну, догӀу хьалха дийцира вай церан чуьра, церан бекхам хӀун бира Дала Муса хьавеанчу хенахь. «Фа алкъал алвахь», шен карахь долу ур вахьтисира цо, яъни Таврат. Дала даийтина, ялсамани чуьра хьадаийтина долу Таврат. Охьа а кхоьссина шен вашин маж хьалаьцна, дӀасаветташ вара цо, «ябна ухта», ай шен ненан кӀант, аьлла, хьаьстира ХӀарунас. Шен маж хьан валецахь, цул воккха хилла. Вай, ахь хӀун дина хӀокхарна, ша дӀа а вахийтина, Дела цхьаъ вар тӀера дӀа а буьллу, ахь сов цунна ца бира хӀорш, аьлча, аьлла ХӀарунас. Я Муса, ша кхийрира кху нехан барт эгӀарна. СубхьаналлахӀ. Ширкан чу эгаш, оццул доккха хӀума иӀтикъадан нах галбовлуш болчохь, къоман барт бохарна кхийрира ша, пайхамар волуш волу ХӀарун. Цундела чӀогӀа ларвала везаш ву стаг шен багахула хьадолчу хӀуманах нехан барт эгӀабарх. Къоман барт, нехан юкъара хӀума галдаларх чӀогӀа кхера везаш ву стаг. Ширк чу эгаш боллушехь, уггаре дуьнен тӀехь смертный грех цкъа а геч ца дезаш долу хӀума ду-кх и. Оцу чу эгашехь ХӀарун ша кхийрира, шен къам вовшашца галдаларна. Цундела хьатӀаьхьира ша. Галволу гарвер ву, вуьсург вуьсур ву аьлла. ТӀаккха церан чӀир хӀун яра? Вовшийн байа элира цаьрга. И ду шу гӀуда, вовшийн Ӏуьттуш байира-кх цара. Хьалха дийцарехь дийца ма дина бахара дуьхьа. Цара вовшийн байа, и церан кӀелхьарвалар и хилира. Тоба ди цара, юха Муса хьавеача, тоба ди. Хьан дӀавало хьо, аьлла, Самири къахкийра цо. Хьайн дахарехь кхин цкъа а сацар доцуш дӀалелар ву хьо. Никакой жизни цул тӀаьхьа валла сецна бац цуьнан ши ког, дӀалелаш, дӀалелаш. Соцур вац хьо цкъа а. Цхьанна меттехь сацар хир дац хьуна, ваха хаар, дӀавижар, всё, велавар, кхидӀа дӀалелар ву хьо, тӀе йеъна. Оцу пустынехь дӀахийцира цо. ДӀалелаш, дӀалелаш, дӀалелаш. Шен ден мирина хьаван. Кхача а вина, велла ву иза новкъа. КхидӀа ваха а ца ваьлла. Ша вега, хӀунда ваха хаа луш вац, сацалуш цуьнга шен ши ког бац. Шен дахарехь цкъа а сацар дан дац, в один конец путь. Билет эцна, дӀахийцина цара. ТӀетаӀийна дӀавахийтина, эр цуьнан наказание. СубхьаналлахӀ, йоккха наказание ю иза. Шена лиъча шен синкъур долу деш вай ша дӀаоьхуш бу хӀуш. Валлаза дӀалелла, лелла, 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 дӀавелла. А хӀорш а буха биснарш, цунна тӀаьхьахӀиттинарш, ширк динарш, 40 дийнахь. Тоба ма дина цара хӀинца, шаьш дохко девлла. Церан дохко бовлар хӀун хилла? Дайар ду вовшийн. ГӀорта вовшийн гӀоьттина, ворам ма байараш вовшийн. Эр церан искупление. Вай умматехь доккха дича вер дац, АллахӀа дӀаайбина вай шариӀатехь. Вай дохко девлла, тоба дина тӀедезача, АллахӀа тоба къобалдеш ву. СубхьаналлахӀ. Амма церан тоба вовшийн доккха дича вер хилла. Бедар тӀе нажас кхетча вай шариӀатехь, вай йитчарна, цӀанйичарна девлла. Церан шариӀатехь нажас тӀекхетта йолуш йолу бедар хадайна дӀаяккха езаш хилла, кхин цкъа а мегаш ца хилла иза. Я цига йомалла хила езаш ю, я коч хийца езаш хилла. Цкъа а мегаш ца хилла иза, нажас кхетта. И хӀуманаш Дала хӀунда чӀагӀдина хилла царна, уьш чӀагӀдарг хьакъ хиллий дера? Цара шаьш шайна чӀагӀдина дара, Бакъаратехь муха дийцира? Шаьш шайна хӀуманаш чӀагӀдеш, чӀагӀдеш. ТӀаккха Дала тӀетаӀадора царна. Оцу кеппара хӀокхахь, оцу шайолу билгалонашца шайга веана Муса а волуш, «ثم اتخذتم العجل», эса ма лецира аша, яъни хӀокхеран дайша лаьцна ма бара уьш, «إلها», Дела а вина, хӀара Дела ву вай аьлла. «من بعده», цул тӀаьхьа, яъни Мусал тӀаьхьа, и ваханчул тӀаьхьа микъате, Делаца къамел дан 40 де дӀаваханчу хенахь. «وأنتم», шаьш хилча хьолахь, «ظالمون», зуламхой, зулам деш. ТӀаккха хӀокхахь хӀара хьадалийна долуш долу ши аят, шуьга Муса веанера билгалонашца бохуш дерг а, «لم تقتلون أنبياء الله», пайхамарш хӀунда бойу аша бохуш долу. И шиъ далил хуьлу царна, уьш шаьш шайга доссийначу дин тӀехь ца хилар. ХӀунда цара шайга аша иман дилла аьлча, тхо-м ду иман диллина тхайга доссийначу. Цул тӀаьхьа долчу ахь деанчунна ца дуьллу бахьара цара? Шу шайга доссийначуьнца дуьллуш дац. Муха дац тхо аьлча, тӀаккха аша пайхамарш хӀунда байина? Яъни шу реза хӀунда ду цунна шу жайнаш чохь? Шайн дайша лелийначу реза хӀунда ду шу? Я шайга Муса веанчу хенахь, шу иштта чӀогӀа нах хилча, ийман чохь хилча, шу аша бохуш долу Таврат шайн дин тӀехь шу лаьтташ хилча, Аша эса хӀунда лаьцнера тӀаккха? Шу цу чохь эса лаца аьллера шу жайнахь? Я пайхамарш бай аьлла дара шуьга яздина дацара? ТӀаккха шайн дин чохь доцуш долу ширкаш лелийна аша хӀетахь а, хӀинца а. Шу дац шаьш бохуш долчу динехь. Иудейш шаьш ду бах тахана а иудейш. Мича хӀуманна тӀехь ду шу иудейш? Шаьш Товрат тӀехь долу дела, дац шу Товрат тӀехь. Тхо-м ду, فلم تقتلون أنبياء الله من قبل, хьалха тӀаккха пайхамарш хӀунда байина аша? Шу хӀинца реза хӀунда ду цара лелийначу? Шуьга цул тӀаьхьа пайхамар Муса пайхамар шайга веанчул тӀаьхьа, муӀжизат шайна гинчул тӀаьхьа, аша ца лаьцнера эса АллахӀ Делаца накъост вар? Шу муха ду шайн жайнин тӀехь? Царна хӀотта хьуджат дора пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадале. Оцу тӀехь верзор ду вай тахана. ХӀокхо тахана вай дийцинчу аятехь вайна хӀун пайда бели? Дала шега хьадоссийна долчу хӀумангахь цхьа а инкарло йоцуш, цхьаьнниг цхьа хӀума даг чохь хьагӀ мекхий йоцуш хьаэца дезаш хилар, и ца эцна болчарна хилларг, فلعنة الله على الكافرين. Хаа а хууш, бакъо хьа ца эцначунна Дала неӀалт ма аьллера бану Исраилаш. فلعنة الله على الكافرين. Бакъдолу хӀума хьаэца дезаш хилар, и амал гойту вайна, и бакъдерг цкъа а хьаоьцуш жуьгташ ца хилар, и церан амал гойту вайна. Вайна масал деш царах, бусалбачу нахана. Вон мах хилар цара бинарг, шайн догӀмаш доьхкина хилар цара, жоьжахатех, иза гайти вайна хӀокху аятехь. АллахӀ оьгӀазлонна тӀе оьгӀазло жуьгтех хилла хилар, цара шаьш избранный народ ду боху вай, дуьненан массаьрга шаьш избранный народ ду, кхидерш гойш ю боху, хӀан-хӀа, дац шу избранный. АллахӀ Дала ша غضب على غضب, оьгӀазлонна тӀе оьгӀазло йина боху шуна. ХӀан-хӀа, тхо, аша иман дилла жуьгташка вай тахана аьлча, вайн кхин хӀун пайда хуьлу цуьнгахь? Цара олу, тхо иман диллина ду тхайн Товратца. Цара и бахахь вайга ала боху Дала: قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل, аша тӀаккха пайхамарш хӀунда байна хьалха, шу хӀинца реза хӀунда ду цунна? ولقد جاءكم موسى بالبينات, муӀжизаташца шуьга пайхамар Муса ма веанера. Шайга веана Муса пайхамар воллушехь, ерриг билгалонаш шайна дӀагайтина йоллушехь, ثم اتخذتم العجل, аша тӀаккха а ма лаьцна эса Деле вина, وأنتم ظالمون, шу зуламе долуш, яъни шу реза долуш оцу балхана, шу дай бара. Эцу манхӀаж тӀехь хӀинца берш бу шу аьлла. Даккхий волчу Дала со а, шу а лазамна долчу Ӏазапах лардойла. Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الفضل العظيم. والسلام عليكم.